Assalamu alaikum, watukufu wa Chaîne Libre de Comores. Hama de namna mwaona, rikana problème technique ukao iridjiliye makati yanu, rikandza rifanye émission spéciale depuis Moroni. Ma zila hawa namna iliyo katsu shinda ra permettre rafanya ila émission yahatru ne invité wahatru ukao rikandza rifanye émission yahatru sina depuis harumwa Moroni. Apvo nge ndo utsaha ze samaha zahatru, mwono ila attente ukao de yakaya, c'est vrai kande, ngaritsaho ze samaha zahatru, ridjo kaya mkana hamu rindjiye ili mdjuwe sha tsonga riyafanye émission inu, sha ila faute technique ukao de yahundra harumwa invité wahatru lo Moroni, karitsu shinda uparisa ila liaison rafanya umpango, namna ra ladhimu rifanye. Apvo nge bese namna ritofanya watukufu kao mwahimdjia ngaridjo transformer ompango wahatru unu rifanye point d'actualité. Hani mdru djo kutsaha ya pare ya participer harumwa point d'actualité, ngudjo djo para yaonese zila fikira zahe, no utsaha ze samaha marasa tsena, ha Mngu na mtrume, randza rike rifanye émission inu, ndasi nanyi, émission surprise, sha imakati kedja rahusu apvo nge ngaritsaho ze samaha harumwa Chaîne Libre de Comores, ha marasa ya. Donc, ngaridjo ndjia harumwa ukao hama de namna mdjuwao, ze point d'actualité ukao ngizo handani, ancien président Sambi ukao nga résidence surveillée, handziha barua u adressé présidente wahe Tanzanie, Samia, yamonese zila taabu ukao de yazionao, harumwa ho malani ndo ukao de yaliyo, hazionesa tsi bahi, haonesa ndrongoo zindji ila ukaya droit de l'homme, ye ngoneso uka ketsu respectewa, ngoni harumwa e barua iyo, haonesa ukaya ha privé wanu wanahe, ne mdrumshe. Sha, haono harumwa e point de conseil des ministres, porte-parole ya sirikali, hazionesa mbapvi hazipvira yeye ngoneso ukaya kinyume zahambwa, ukaya harumwa barua iyo, zindji zindji zahambwa yapvo zo ndrabo, sha Sambi katsina problème ya médecin, oyi Humadi Msaidie tsena haonesa ukaya kapvatsi mwana wa Sambi, wa yatsaha yende yamone yatsu bula nde yamona, izo pia ngaridjo djo uzi aborder, pvadzima nanyi watukufu, heni mdru djo kutsaha yaonese ze fikira zahe, ndo onesa ukaya ye mhuu, ancien président Sambi nge résidence surveillée, problème ya hutumulwa ukao ngamzidjuwao rizirépéter pvanu rifanya émission zindji. Donc, Wakomori ngwao partager harumwa le suala ilo, ngapvo oneso ukaya iladhimu ancien président Sambi ya libéré wa dingohi, o muda upviri mwindji hakuu, rizishiya porte-parole mweme sirikali wakauza oneso ukaya, harumwa o mwezi unu wa décembre, ye procès yahe ngedjo bulwa, hata apvaha kedja bulwa, pourquoi sirikali wa jouer avec les mots, izo pia ngamdjo djo para, heni mdru ngena ankili yahe, djo djo ya pare ya participer fikira namna ono masulaha, ngapvo ila ukao dialogue mwahe daula ka hailance harumwa entsi yahatru, hailance ukaya, hadjo handza wandru dakentsi pvadzima, wahandisi zila mashakili ukao de zila mwentsi, sauf que opposition ngwaono ukaya mwahe daula, ngone ngapvo piège ya itia pvala, ne ndo ukaya, ya vrai dire, katsutsaha dialogue yo ukaya wandru ndo hadisi ze taabu zila mwentsi, ila crise politique, sha ndo ukaya, yende ya préparer zila élection, ukao ngwe ndo liyo ya zipange pvanu na 2024. Donc, quelle est namna mwonao ila fikira yanyu, ne namna mwadjoona ye opposition ila waladhimu wa réagisse namnadje, ngapvo wamba ukaya opposition wo ngwaoneso uka ze sharti zao ho henda harumwa dialogue, mpaka zila sharti uka wazi proposer ngwadjo ziparahaniha, ndo wadjo henda kakapvatsi dialogue, kakapvatsi ze conditions kazidja stehilwa, bien sûr, kwano participer, mwisha zo, zontsi pia, rizamba harumwa Chaîne Libre de Comores, ndo tsaha mdone, rimdone, rimnikeni la libre antenne, yo mdru djuwa yambe ze fikira zahe, yaonese zila masulaha, o muhimu ndo sana rihundre shawiri lahe ntsi, ili entsi yahatru idjo djo avancer nda zentsi za kao ngazenda usoni, itsi reste bloqué. Donc, watukufu, ngasi pvanu, hama de namna ramwambiani, rikaya, rikandza rifanye mpango, depuis de Moroni, hana invité wahatru kange Moroni, sha ila faute technique ukao ireme harumwa, iridjilia, karidja shinda rafanya ula mpango, apvo nge ritransforme mpango unu rifanye point d'actualité, heni mdru ngudjo djo para, yaonese masulahi, yaonese yatsange mbapvi ila namna yaonao harumwa entsi yahatru, ili ridjo djo avancer. Donc, rimwambiani uka heni mdru ngudjo djo aborder tsi mpaka ndize sujet na za aborder pvanu, kamwe ngono sujet djo tsaha ya aborder, soit ya msomo, soit ya économie, soit ya crise sanitaire, soit ya he ze mashuhuli, parce que ridjo kaya entsi yahatru bloqué ha, surtout harumwa ze mashuhuli, grâce ya he crise sanitaire, mhuu wahe daula ngudja pia ukaya kana udjuwa ubulia ye mashuhuli, parce que ze conditions raha pia kazidja paraniha, yobuwa ze mashuhuli, na mwona uka ye namna entsi yendao no souffre au niveau économique, izo pia na ngamdjo djo para mparticiper mwone ila point de vue ye namna mfikiriyo. Watukufu, hama nde namna razonesa, yentsi yahatru ketsulewa wandru, tsotsi ndasi, ketsulewa wandru wasaidie yentsi yahatru inu. Tsotsi ndasi, hana mdzima ndasi ngena devoir yodja yatsange, yatsange ze fikira zahe, yatsange zila upvezo wa matso yahahe, yatsange ula uankili yahahe, ili yentsi yahatru iparahanihe amani, iparahanihe na ubasawa, ike amonao he namna zentsi za développer ha, ngamonao namna rililao wakati so ulila, wana wendji wa, hawa, wandru wendji kaungwa harumwa entsi yahatru, ngwa wawade, wakati ngwa ramishwa no wade, ngwa obligé wa dépenser des millions, des millions, wende pvondze, wende waswanye, alors que ngasina ntsi, ngasina madhwamana. Izo pia, ngamdjo djo para mparticiper, mdone point de vue yanyu, ngapvo msomo, ngamwono wana wendji wasomo, wahundre ze diplôme zahao, kwatsuhundra hazi, wakati wa bloqué, ngwa obligé warenge risque, wa traverser, nusu wa traverser la Méditerranée, nusu wa traverser ye bahari yahatru entre Anjouan et Mayotte, mwende wefiya iho, na pvo wendji wahao wandru wahundra diplôme, wasoma likoli, wakati wasoma likoli, wadjo djo hundra hazi wafanye, sha ila manque ya hazi, manque yo mavutwamaya, ngwa obligé warohe, wadjitapie, warenge ze risque, rizidjuwao sontsi pia, ne wadjitapie. Izo pia ngamdjo djo uza aborder, ngapvo ila zindji ila ndrongoo za ho msomo tsena, ho msomo, ye namna mwonao ho msomo, namna wendeleao. Omuhimu ndo ukaya risane ridone parole, yeni mndru ndasi, hana mdzima ndasi, yasane, yadone ye point de vue yahahe, namna yaonao ye Komori ya maudu, ye namna ye Komori ya lazimu yenshi, ye namna ye Komori ya lazimu ya avance, ye namna ye Komori ya lazimu ishenkeze, itsokaya dabala bayi. Donc, apvo nge watukufu, ngasi pvanu, Chaîne Libre de Comores, ndo mnikani antenne, ngamono ABC Origine ngapvo wandru déjà wadjwandza wa participer, sha ABC Origine ngwandro mbi wa libérer antenne, ila wandru wapare, wadone ze point de vue zahao, mana rimwambiani ukaya, rikwandza rifanye mpango unu, au ndasi na invité watru lo Moroni, sha malheureusement, ila namna kulazimu rifanye yo mpango, kedja ripermettre, mdjo ze problèmes za technique, ukao de zo handzo djiri, harumwa ndrongoo ya mandazini, bien sûr, Chaîne Libre de Comores, on fait partie des gens humains, karinodjo kari échapper, ça nous est arrivé aujourd'hui, sha ngarombo Mungu, djeri reprenne, ndasi na invité watru kao, ngaridjomba Mungu, harumwa ze ntsu zidjao yo, djeri fanye, ewe, ula mpango watru naye, ka Mwenyezi Mungu apvendze, eka ze conditions zisana ziparihana. Sha ndo transforme o mpango unu, risane rifanye point d'actualité, hama nde namna rahamba, eka mndru ngena fikira yandzo yatsange, yandzo yadone, bien sûr, avec, hama nde namna rikao zi, si tsindri ya harumwa Chaîne Libre de Comores, bien sûr, nge ndo wake respect, mndru yadone respect yahahe, yadone ila point de vue yahahe, pvatsina udeya, pvatsina indrini, omuhimu mndru yadone e point de vue yahahe, ila mtsango wahahe, ila namna djo shinda yatsange, yatsange ili ntsi yahatru ibasauhe, parce que monao ntsi zindji zisangiso, ngazenda husoni hakuu, niveau santé, niveau éducation, zo pia ngazendao, ngamonao zentsi zasayao ngwao harumwa ndrongoo za dju, sha bien sûr, omuhimu ndo tso kane minimum harumwa entsi yahatru, mndru yere mwana wade yashinde yahundre lapitali yende, mndru kane mwana yashinde yambehe likoli yende yasome, eka hahundro ila, hahundre taufiki ya usoma, yahundre hazi yafanye. Donc, ndrongoo zindji kao ngamzidjuao watukufu, ukao, hama nde namna ramwambiani, uka ye Chaîne Libre de Comores, ngasi pvanu hausana, risaidie ila ntsi yahatru au niveau démocratie, au niveau développement, ili entsi i avance, ibasauhe, ike zantsi rizionao kao, eka mndru hapashia, hende mahalani, udjenini, haono harumwa zentsi jirani, hau harumwa zentsi, harumwa un peu partout harumwa dunia, mndru djibiwa, ili nde namna ridjo handza, ko wadjeni hama nda wala pvao, wadje harumwa entsi ya Komori, wadjibiwe, warianidi ukaya ngari avancé udjao, ngasi hama nde zentsi zinu wadjina, ngari sudjua ufanya pvatru, bien sûr, ngasi capable, ngasina wana wendji wasoma, wana wendji wasoma, wadjo djo saidia entsi yahatru, comment aider wana wao wasane waredjei harumwa entsi yahatru wadje wasaidie e Komori. Ili e Komori ibasauhe, parce que ngapvo wana wendji wadjo handza wende wasaidie e Komori, sha ibaki ilo wa encourager, ubaki ilo wa donner zila appui, apvo nge watukufu, hama nde namna ramwambiani, rimwambiani ukaya, ABC ngapvo utsaho ya participer, déjà ngaridjo renge appel, naam. Assalamu alaikum, mwananyasi mtukufu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ngarishukuriao. Marahaba, mwananyasi Faki Mradabi. Naam, ngarishukuriao mwananyasi Faki. Diaspora unu Paris. Naam. O msiwa wa Sambi. Naam. Ikao bon, fikira hangu wa mono kaya, avant e lettre yo tsiono, sha pvanu risidwazo kapvana masiwa yahatru, c'est le pays souverain. Atafsiri. Ani, inu ntsi ikao, yo ntsi kaya. Tsi sharti ukale uri recommandé wa ne ntsi zibadjina. Sha hene ntsi, ngiona ye droit hama nde Komori, idjikaye. Donc, upande wo katsulinda ntsi jirani, irinike hukuma, au irecommandé izo yakabidi rifanye. Sha izo ndjuwao, président Sambi, ex-président, katsu traité wa nayi, esa nge harumwa résidence surveillée, kweli, sha katsi hama nde ma prisonniers wandru djina, ani, heni, enu yatsahao, ngwi pariso. Donc, upande wo ngamshangayo ukale leo, nge bidiyo, wandru watsahe secours pvondze, ili ze traitement yahe yangaliwa, na apvo heni ndrongoo yatsahao, ema médecin wahe ngwadjao, wamono, wandru zahe, watsahao wamone, wamonao, nge undani hahe, halafu tsidjo handza ma prisonniers wendji, ma civils, wake hama nde namna liyo. Donc, upande uwo mi ngamono kaya, kapvatsi alarme tsayila, yoka leo ritsahe tsi pvondze wadje wa intervenir. Mwanama Fakihi, ye ancien président Sambi, katsina droit yo andzishiya un chef d'État étranger, mwanama Fakihi? Si, ngena droit andzishe chef d'État étranger. Sha pvanu wakati wa hale, tsi ndo wakati wa pvasa. Pvanu naridjuwe ukaya, leo be kwa État yahatru ngiyo souverain, rangu le 12 novembre 75, 74, sha ni ndo ukaya leo rika harumwa système ka, heni ndrongoo rifanyao, ngarifanyao appel yahe Mfarantsa, ngarifanyao appel ya ntsi zirwadjina. Wakati wolawa kautsi. Donc, na kerazi, be kwa leo haka harumwa dhwamana, hakarumia système iyo, sha pvahatsi nde namna iliyo. Donc, nge bidi yadjo ukaya, wandru warambuha, karitsina ushangazi wa pvasa. Suala la pvili nidjo uzisa mwanama Fakihi, kangu ni permettre, wamba wene ukaya ngawe na, katsi harumwa problème, ngawe na ze preuves, mwanama mtukufu, ka président Sambi pvanu alio katsu tabiha. Ah, bien sûr, parce que leo justice, ngwaonesao justice, procureur, makati mendji, ufanya conférence yau, wandru wabidi watowe ze informations watowao. Donc, upande uwo, kapvatsi problème. Mimi ntsufanya zo justice, sha ngamdjuwa ukaya pvaha ze informations, katsudo tsatsaya. Djapvo ko wakati kawamba ukaya, ngwandzo yarohe pvondze, sha wandru watsozidjuwa. D'accord. Donc, ntsuona wakati kao, nge harumwa tabu. Ike katsudjuwa, na pvo ngaridjuwa ke niveau yahe communication iliyo apvasa, ndiyo ya nvuu. Donc, kapvatsi namna ikao pvadjoka ndrongoo zishiana. Marahaba, marahaba, mwananyasi Fakihi, ngarishukuriao ha ula appel yaho, utsahe uparticiper, udonner ila point de vue yaho. Ngarishukuriao, ngaristehio ila liberté, mwananyasi Fakihi. Shukran. Hama nde namna mwazishiya mwananyasi Fakihi ngweneso ukaya mhu ancien président Sambi, zila ndrongoo zaka zahambwa harumwa e barua ila masikitifu yaonesao, c'est faux. Mwanga mfikiri ukaya, eza kweli kweli, nda zila Shingazidja shwandzo wamba ukaya, e ulo dzihoni ndo upvo, eka président Sambi handziha e barua yo leo, c'est parce que vraiment, je pense que ngu souffre, ngu taabiho, c'est, yo nde mana ya andziha, parce que, et pourquoi e barua, ngamdjuziso, pourquoi e barua yatsuandziha harumwa mwaha wapvira mfano, hau zila makati yapvira. Pourquoi yandziha leo? C'est parce que ngamono ukaya ancien président Sambi ha craqué, il était obligé ya demander secours, c'est logique, hein, et puis, ngamono uka c'est logique, yo droit yahahe, yo para ya hwandishiya président wa Tanzanie, tant qu'un pays ami, ya mwenese la situation. Ngaridjo renga mwananyasi utsaho ya pare pvahe, ya donner e point de vue yahe. Salamu alaikum mwananyasi mtukufu. alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwanama mtukufu, ngodjo unda hupvi, ye udjo tsaha weleze mada nda ipvi, mwanama mtukufu. Mimi Ahmed Ismaila, rangu Komori, marhaba, masuso na unu Mbeni. Correspondant wa chaîne Libre de Comores. Mada ikao tsikandza miele yapvo, mada ikao ngiyo muhimu. Naam. Ngamdjo risamihi, parce que inu ketsi harumwa politique ya kuyu. Sha ne mada ikao nge alikiana wono shababi wa Komori, makati yanu, harumwa mva wa alikiana wo neze twabia mfu ikao ngazidjirisiwao, owanashe hatru, nano wandruwashe hatru, nano wadzadze hatru, uhusu ye mashababi, au wandru tsoka yontsi, oliho neze twabia mfu ikao ngazidjirisiwao, ni wandru hama nda wanu, ladhima ripvehe mhono wa tanga, osoni mwa mashababi hama nda wanu ikao kwatsu elewa ukaya, pvanu kwatsu menya mwanamshe, sha pvanu ngwamenyao ye image ya Komori, ye image ya Usilamu wa Komori, ya uka leo, mndru ngu demande mwanamshe, ole wafanya ze ndrongoo zila, sha mwiso pvala, ngumwaniho mafoto, ngumwaniho twabia mbi, ndrongoo ikao ngayimenyao image yahe mndru nane yentsi. Enge ladhima ripvehe omhono wa tanga woka wo msiba mdziro, ya ukaya ezama za mwiso zahe dunia, wandru ngwadunga wo twabia ikao katsu alikiana ne mwanadamu au ne yentsi. Iyo nde mana ikao ngarishukuriyao chaîne Libre de Comores, oliho le jitihadi pvanu mana ikao ifanya usiku wa leo unu, haura ze mbuni pvondze ili haina raia yapare yaonese ize ikao yaonao. Mimi ngamparo hashuku ya ukaya, ye mashababi na mrentsi, bazi ya ze ndrongoo ikao ngazalikianao ne ntsi, ngazalikianao ne image ya mwanamshe Mkomori. Wewe, Mkomori ikao, ye udjulwa ha twabia ndjema, ye udjulwa ze sura ndjema zahahe, ye udjulwa ho mudo mwema wahahe, halafu leo ngarimenyao harumwa ze réseaux sociaux, ngarimpao sheo, hata mwiso ze ndrongoo ngazindja daraja ya hadjuyu. Eka yaka mdjoni ruhusu, ndo katikana zezo kapvanu, ze kaumu ikao ndo zatrende, wala wakaangamiziwa sababu zina za dhwahiri, wala wakaangamiziwa sababu liwatwi, halafu leo harumwa entsi yahatru, ze ndrongoo zinu ngazindjiza daraja za hadjuyu. Yapvo ladhima rishemeze ya ukaya, adho adho, wananyasi wanu na warentsi, ba yinu ketsu lingana ne ntsi yahatru. Enge ile ba mimi, Ahmed Ismaila, nakahandza nitsange harumwa ze fikira ikao ndo zidjo yapvo, osoni mwa wala ikao ndo wadjo yapvo. Eka yaka mdjo ruhusiwa, tsikandza nipvirile mbapvi harumwa le suala lahe wana makati ukaya, utowa information yapvo, ngiladhimu eke ngawe siri, neze ndrongoo ikao ndo wambao yapvo ukaya, emtrangazadji hanu siku usha, Maître Mahamudu, yafanya conférence de presse, nguoneso eze taabu ikao ndo ziparaniao raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Haoneso ukaya ye famiyi yahe kwatsu mwona, yeye wayo handza mwone ngawakao pvana mashaka, naye nguoneso ukaya kasina mba taabu iso kayontsi. Yapvo tsikandza nihakikishe, ye mwanama ikao ndo yakoneso yapvo ukaya, ye information ikao ndo towa yapvo ngazeke, nge dhwamana, nizekao ndo yambao. Wassalamu alaikum. Marahaba, mwananyasi mtukufu Ahmed. Mimi tsandza niuzise, parce que utsono hucible hakuu mashababi ikao ngwamenyao image yahe mwanamshe Mkomori, surtout harumwa, hakuu harumwa ze réseaux sociaux. Ke, wo udjonesa solution hindri ni mwanama mtukufu Ahmed Ismail? Hutsaha zindrongoo hama nda izo, twabia hama nda izo, zitsi répéter, mana c'est vrai ngarionao phénomène, uka ngarengwa nvuu harumwa ze réseaux sociaux, ukao ngarendo, ye mwanamshe Mkomori, ngodo no menyo image yahe, na pvoka, udo angalia, katsu menywa ni mndru mwa pvondze, sha ngetsi ngonde ha wala wendji, wala wandru wa Komori, hama ndao wamenyao image yahe mwanamshe Mkomori, wo proposition hindri ni wadjo tsaha uproposer mwanama mtukufu Ahmed Ismail? Mimi tsidjonesa ukaya handani ye mwanamshe rangu ye partir ya usiku wa leo unu, yafikiri, ye mndru ikao ndo yadjo comparer telefoni, ya udjuwe yo mndru hindri ni, yo yalanda hupvi, ye martaba yahe yo namnadje, hata yaelewe ukaya ze ndrongoo zinu tsina udjuwa, no utsengeleye ho mahalani ikao ndo uliyo. Iza kada pvili, wandru welewe uka pvanu internet inu, inu kayidjadja ha usafi. Perdre mwananyasi mtukufu akwandza yonese ila. Hama nde namnoshiye mwananyasi hapvaha intervenir, haonesa ila masikitifu yayo ukaya image yahe mwanamshe Mkomori ngemenywa hakuu na pvo ngufanyo appel ya wanaume, mashababi, Warenge zila dhwamana zao, zila responsabilité zao, wasane, wastehi, wastiri mwanamshe Mkomori, parce que mwanamshe Mkomori, bien sûr, katsina mndru umprotéger, tsi nde mwanamme Mkomori, amnge ladhimu, bien sûr, iyo message ndjema tsi apprécier mwanama mtukufu, namna yonesa que c'est vrai ngaronao phénomène kaungendao hakuwa harumwa ze réseaux sociaux, nge ladhimu sontsi pia rike konyo ndzima ricondamner, bien sûr, parce que ze réseaux sociaux ngapvo ndrongoo zindji ndjema, ukao ngazirendao. Naam, ngamdjo renga mwanama utsaho intervenir. Allô, salam alaikum. Alaikum salam, mwanama mtukufu, mlongo mina ndopvi, enga wenda hupvi? Ulongole na Lutfi Musa, Samankuni ngamwenshi Bangkok. Naam, mwanama, Bangkok, ngarishiliya, c'est vers où, mwanama mtukufu? Ili wandru warudunga washida. Ya, unu ngiro Thaïlande. Thaïlande. Unu Bangkok, Thaïlande. Ngarishukuriya mwanama mtukufu, ye udjo tsaha intervenir harumwa mada ndayipvi mwanama mtukufu? Ngamwandzo ni intervenir mbapvi harumwa ye mada ya raisi mzamani Said Mohamed Sambi. Naam, kwezi, ngarishiliya. Harumwa ye propos yahe lettre ambilwao yahe président Mtanzani, na izo. Sa ye mbapvi ye point de vue yahangu, nikubaliyo nambao, naam, ndo kaya sisi sontsi pia si Wakomori, ngarikubaliyo kaya Komori ngiyo pvadziro, au kaya kapvatsi mahakama yalo mema mema. Sha ndo esheleya kaya yo wandru wadjusao madji yenu wakati wambo kaya raisi Sambi nge innocent. Ngufanywa illégal, nambe kana resheleye ndo kaya alhakike ka kartsi wafumatso, ngaresheleyao baina ya Sambi, wakati ya hezi yahe. Kenu wakati ya lavanu ya hadje, tsamba kani kwa mpesa, afanya djau, ndrongoo zindji ya korambiya. Sa iyo eka ye mahakama, ye madéputé wende watowe dossier kangu harenge mapesa kadha. Idje mahakama wamwe hantsi, apvo ndo kaya rike makini. Au kasi Wakomori zembi, ngarambuka ngarandzo pvake mahakama, sha ye mahakama karitsuhandza rirumiliwayo, iyo nde problème. Apvo ngedjo ka hama Sambi hafanya erreur mahakama wamwe hantsi. Au kare karikubali, zaka karidjo kubali mahakama ndo wamwe hantsi. Reke mahakama ngapvo wambo kaya, mudai wahe ngwambo kaya hantsiwa illégal ra ukaya i dépasser e point garde à vue. Reka kaita sha mde mahakama. Apvo tsidjo handze mako Wakomori. Apvo wandru Wakomori wake makini kana mkubali kaya raisi Sambi haramba ndrabo. Yarambiya kari mkaze pvo Mngu dju, rimkaze Mnyezi Mngu dju, Mnyezi Mngu ngumhukumu keliyo. Mimi, wakati tsamba kaka ya, mimi ngamrespecte ila point de vue yaho mwanama mtukufu. Sha tsikondze nosoka, kendo tsongeza non plus, eke mahakama ngwaendeso nayi, eka karizamba non plus, mwanama mtukufu. Parce que ye problème, tsi ndo tsoka ancien président Sambi yahukumulwa, parce que ye wayi hakauzidjuo ka ye henda ngudjo arrêtewa, na hamba ngwendo ya affronter mahakama. Ono, donc, amfikiri le suala ilo mwanama mtukufu, wandru pia ngasi d'accord yo kaya, eke mahakama ngwandjo wa juger Sambi na wamjuger. Sha ye problème yo noka, c'est jusqu'à quand, mwanama mtukufu? Yo mkubali, kaya, izo kweli heyadjuwa, embapvi yo mdjuwa, djekeri katsu hambia kaya, balu katsu hamba kaya, mahakama ngafanyo ndo watsu mhukumu, ngarikubaliyo kabidi yahukumulwa. Sha iyo nambao daila kaya sontsi pia, ngari ciblé o kaya, au kari sari hawa, ngasina pouvoir ndraru, exécutif, judiciaire, législatif. Législatif wa saisir dossier, wanike judiciaire, apvo pvabakisha kaya exécutif, wa gracier, wa msamihi hau leledje. Sha weye ngawe mahakama na kubali kaya beke ngalabuka ki pratique, kaitsi séparé, sha ki démocratie, eni wanu ngo, eni pouvoir yapvo ngiyo indépendant. Apvo yo de nambo kaya, inu kaya ngatsingo ciblé ye exécutif kaya, c'est-à-dire ka raisi. De yamwe hantsi de yafanyao. Ndo kari rete mapviyo ribuliye mahakama, wadunge dossier hata yeye yahukumulwa. Parfait. Ok. Nafikiri ripare, rishe message yaho, mwanama mtukufu, ari ushukuri yaho, no usalimu wandru kao ngwadjundro hiyo Bangkok, wakao ngwadunga usheni Libre de Comores. Marahaba mendji, mwanama mtukufu, ngari ushukuri yaho. Ok. Ok, marahaba mendji. Ya. Watukufu hama nde namna mwonao, ngasi pvanu ye Chaîne Libre de Comores, haumnikani ye parole, hani mdru adjuwa dj'exprimer, bien sûr, mwamba nukarikana mpango rakandza rufanye depuis Moroni, en duplex. Sha ila communication kayidjadjuwa ya, e mawasiliano kayidjadjuwa ya passer, rika obligé ri changer sujet, rifanye point d'actualité, hani mdru ngudjo para yonese ye point de vue yahahe, ngapvo woneso le suala la nse président Sambi, na ibarua kwa hawa yandziha, ngapvo waonesao ila image yahe mwanamshe mkomori yendao no menyeha. Donc, nafikiri ngapvo sawa waparao tsena wandzo waonese ila point de vue yahao. Naam, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, DJ Joe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndani ngarishukuriao pvo wapara mbapvi wonese zila rai zahaho. Uko tsaha u intervenir mwa mada ndapvi, mwanama mtukufu DJ Joe. Ok, président, ndani, assalamu alaikum, nyi wakazi mridunga, ora nzida nyi mlo pvondze na nyi mlo ndani. Salam. Na omba, inshallah, ko pvanu mlio, ngamli harumwa amani, inshallah. Inshallah. Na omba Mwenyezi Mungu, inshallah. Namna rilo pvanu rilo ha djidzima, rilo ha nkono ndzima, irizidishe imani, ya ukana rishinde ridunga ze ndrongoo zinu, na unika haku djitihadi, ze média pvo kunga zifanyo hazi ya kweli, ze média ya hanyu inu, ya hatru inu, ya Chaîne Libre de Comores, haukana ze mbio za hanyu. Ndrongoo wono, ya uka ze ndrongoo mzifanyao, kamtsufanya ntsavuho, wala kamtsi harumwa buzz, ya ukana leo ngamtsahao mdjulwa, haukana ntsi nyumba pvahanu, sha ngamfanyo hazi inu, he hikma, ne djitihadi mlo nayo, ikahandza mdrange mna parti uwo, nimbesheleni marahaba, nibesheleze marahia, wadunga ole daho linu, niwambie ukana, o utsongeze le daho linu lihe dju, ndo utsoka ri partage, ri commente, ritiniye shime, nande kanga pvo mba hindru, ritsodjo usaidiye le daho, na risaidie, basi ngarombo Mwenyezi Mungu le daho la Comores Mix, like parmi no wandru wadjo ushinda wasaidie le daho linu, inshallah, nza Mwenyezi Mungu, ema kati ya djau yao. Marahaba, marahaba, mwanama mtukufu, ule utukufu waho ngarishukuriao, marahaba, asante. Naam, apvaha ngamdjo harumwa ye sujet natsaha nitoucher. Ye sujet iyo ngiyo sensible, sha ngiyo automatiquement rambilane pvanu. Ye sujet heze ndrongoo zidjiriyao owanashe wahatru Komori. Ukapvanu ribuleze ateni zinu leo, ridji exprimer. Naam. Ili rionese ezidao ndo, ezidao nayi. Tout à fait. Mwananyasi, correspondance wa ile daho linu hahe yapvo hamba makali yapvo ko makalima yao, ngami ndaye. Sha ngapvo parti pvoko, ngamdjo ko hi contre mbapvi. Nimonese ukana zo kweli ze twabiya mborofu izo ngazidjiriyo, sha hari mndru kuwa opva mwa wao. Leo ngarambilana undrondrondro ukana o uchafu uzidi. Sha eka uchafu unu uzidi, sontsi piya ngasi pvanu ngarizionao matsoni. Tsidji hantsi ridjifikiriye. Komba tafsiri leo, ridjo udjuha pvo tasi, rihundre mwanamshe wahatru, yambo mwanamshe yakini, ulo dahoni. Bahari pvamwe yamba hindru iparo TikTok. Uho tso itsoniya ya ukapvanu ze ndrongoo nifanyo hule ya privé. Na hayina wakati nitso ndo wadini ze ndrongoo zinu kana he wanashe wahatru, he wadzadze wahatru, he mazababe. Pvanu apvasa, ze réseaux zinu, ndizo arme ya ukana, ridjirumiliye zo. Sasa tsina pvo ndo ukana leo, kuna henda harumwa Facebook yaho ndo afanye ndrongoo ya kitwabiya mbi, keke idji udja yarengwa yende ya partage kwa nangwa djina. Ndapvo kweli. Sérieux. Tsi interpellé ukana eze ndrongoo zinu ngazidjo hata wakati ngazidjo kana conséquence. Haukana, eze twabiya mborofu zidjiri zinu ramba ukana, wohenda halala deki naye, wafanya twabiya mbi, ngarenge mafoto ha pia, est-ce que yapvo ngasi harumwa dini, ngasi harumwa uharamisho. Apvo fasira pvo ndo ukana ngasi harumwa, ivi vili dju, ni ukana d'un côté, ngazifanyishihao, emana zifanyishihao, ndapvo zabuliwa zifanyishihao, pvendao. Apvo so karifikiri, he namna dje, apvo kaushinda hata ze ndrongoo zinu riziziye. Nizo ngazizidiyo. Haukana leo yeka idja ukana ngapvo twabiya mbi, zitolwa opvondze, baada pvo zifanyishihao ngezidjo enda pvondze ndo ukana baraka. Na ngaridjo ono ndo ukana TikTok hadja na ndrongoo zindji, pvoko ze ndrongoo izo, zisa zishindi Facebook. Haukana, hayini motro, mkomori apvasa, ngotso mparisa hende TikTok, ngena TikTok. Ila ngamdo subtili la mini pvanu nikwambiye nizo. Hapo mwa, ndo pvanu na kansila. Na hata mimi nitamchuza TikTok, mwe pvanu na hindi. Iyo handza ntsawe. Hapo mimi nitsaha ndjiye iho. Hapo tsi ndo ukana mimi ngi harumwa ze réseaux zinu. Mimi mwana madjotsi kwandza niwendjeze mbapvi, parce que ngamfikiri ukana ngasina part de responsabilité, parce que owindji wahatru ngari partager, ore una ze vidéo izo ngarango ri partager. Ndo hukana baraka, ndo hukana baraka, ndo hukana baraka. Eka udo contrôler à 99%, ili ndjo libérer parole shilonzo ripare, ndo ukana, Tsi nde ripartageo, tsi nde renda rende rabiyana, hakodja waona bana pizza soyi, ha buwa mdru hunu, pvanu iha, pishwa, wale dufi, pvo ne mabele ya roha, zontsi piya tsi nde rizipartageo. Na mndru mwanambiye, est-ce que mparo ona ze ndrongoo zinu zipartageo ni mzungu? Kamdja paro ona. Est-ce que zipartageo ni mndru étranger, tsi ndasi? Ndasi hawasi. Ngaritsongo hutshila hawasi. Nane tsi madhwamana ridza wana wanu. Ngasina part de responsabilité yahatru. Haukana owana wanu kwatsi mileo. Ngwaona mdjomba, mdjomba haka hapvasa, nguileo, ngwaona mshe, ngwaona mbaba, mbaba hapvasa nguka uho, harenge mwana halala naye, ngwaona wadzadze, wadzadze wabaye matso hapvasa warenge mabanda, wayarenge mapvala. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, mwanama mtukufu, djo ngarishukuriyao, marahaba. Allô, assalamu alaikum, mwananyasi mtukufu. Allô? Wa alaikum salam. Ngarongoa na ndopvi mwananyasi mtukufu, idjo tsaha ueleze harumwa mada ndayipvi mwanama mtukufu. Urongoa ndawe na Yusuf Alhamid, o mdjini Nice. Yusuf Alhamid, harumwa omdji wa Nice, ngarishupveo ze salamu, harumwa Chaîne Libre des Comores, wandru walo harumwa omdji wa Nice ukao, wosana udunga Chaîne Libre des Comores, hawani kamvu, marahaba. Ngaone parole mwanama mtukufu. Mi mada nakandza nidjo kurumba pia pvo, nze mada ngizo zindji sha ina ka, yo ikao ngeni taabisha ushe hitswa, ambe katsenda mi hamiche, ya uhusu uongozi wa dini wa Komori, no wanazioni ikao wasomo wadja hunu, ngwandjio harumwa e réseaux sociaux. Kamndru ngutsaishiya, mndru haheya, handisa, audhu, harenge bismillah, hadja ne swala ne salamu, hamba amani dju yahanyu, ezi kudunga yapvo, zidwa na kufuru, na dola uso. Ika handza ze ndrongoo izo ngazi ritaabisha, ho wakati ramba ukasi wanadamu maisilamu, wanadamu wa kiislamu, amba mwongozi wa dini yaheya, harumwa ipaza sauti handisa, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, eza dunga pvala, hadungu, ro wababa hahe, ro wadzadze hahe, re mafundi wahe, hawapvwano hantsi hata, amfikiri ka ze ndrongoo izo, ikaubidi waelewe, washinde wadjuwe ka kweli mwongozi wa dini haheya, wesha hahe ndo sauti ya amani. Sha tsi sauti ya baya. Wassalamu alaikum. Yo nde mbapvi nakandza niyambe. Marahaba, marahaba, mwanama mtukufu, waonesa ila point de vue yaho, ngarishukuriyao. Marahaba mendji, nupvaze salamu, kanunga, warumwa ndu, warudunga o depuis omdji mtukufu wa Nice. Marahaba, mwanama mtukufu. Wananyasi watukufu, mkao ngamdunga harumwa Chaîne Libre des Comores, ngamwishao ze interventions zidjao, surtout, ye irengao mvu nde ya Sambi, ancien président Sambi, na inu waho wanasho hatru kao, wamenywa image yaho harumwa e réseaux sociaux, na pvo windji harumwa si ngari participer, parce que handani ngari partager ze video izo, za pvili wandru wasipvehao kamtsu wambio kaya, wenera video ya hamanda inu, kado wa pvili ngamdjo hubloquer, sha mndru ngurengo pvahe, haipveha, donc ngamonao, enamna wandru kao, ngone masikitifu yaheze ndrongoo zidjiro harumwa e réseaux sociaux, alors que réseaux sociaux wanama watukufu ngapvo ndrongoo zindji ndjema yako lazimu wandru wazikope, wandru wazidunge, ili risane, risaidie ntsi yahatru, ya arrive wandru wana wendji ngaronao, harumwa un peu partout, ntsonda hule, mtsodjona en Afrique apvo, wala wananyasi, enamna wahundrao maana ila réseaux sociaux. Donc, yo nde radjo handza, watukufu wa Komori ka ngari siba dzima, ngari hadisiyo, bien sûr, kimastehi, kiadabu, risane, risaidiane, ritowe ndrongoo mbi hamada izo, zitsido menya image yahe mwanamshe Mkomori, parce que mwanamshe Mkomori, bien sûr, katsina mndru msitiri, katsina mndru mprotéger, tso tsi ndasi, ilazimu, eka ngapvo mndru utsaho yamenye image yahe mwanamshe Mkomori, sha yundre hesi nde rarenge défense, ridéfense, ridaiyo, ridéfense, ridéfende e mwanamshe Mkomori. Ngamdjo sana ndenge mwana matsoyi ukao ngutsaho intervenir, harumwa point d'actualité kao ndorilo nyo pvanu. Assalamu alaikum mwana mtukufu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamdrongo mi na ndopvi mwanama mtukufu, nga wenda hupvi? Oh, ngamrongoa na Abdoulaye, ndu sa Maore pvanu. Oh, mwakari shukuru ya unyandu mkao ngamdjo hundra harumwa shisiwa sha Maore, ukao nyudunga harumwa Chaîne Libre des Comores. Sana hweze mbapvi ledji, utekeleze ye point de vue yaho mwanama mtukufu. Ewa, mshilani marahaba Chaîne Libre des Comores, mana wanyu rupva ndrongoo nyindji pvapvo. Nanyu rupvuliki, wasoro mvulikiani. Marahaba. Wami ntsanu mtsele mnyaole, na mradadi ule akorongoa pvapvo mbari wa justice Comores. Justice ilo Comores ndepvi? Justice ilo Comores ya hula wantru. Ilo justice irongolwao. Wangazi waulawa, Feswali, Mutu, Pale, Timba, no pia waulawa. Neso, asijoro mbari wa justice. Wao tsi ulawa hinya pia na zintsi majirani. Lo sandile kati za ta edi banda twambiao. We kweli havunjia sila goma la mbetu. Parmi ces points haka. Komori kavu justice, justice kavu, Komori yo tsi djera tu, kena shitswa. Kena ta dhwamana, madhwamana yanu pvo pia wo wantru wa idzi. Ni wasiona gwa malambe. D'accord. Malishi, neka wayi hapvo ndze, lakini nafasi wa demi ya uvo alo ndani atwambi hao, wajahe ya wasina gwa malambe. Mba Komori de oyi tsijire ndeni. Komori kabadisi. Kena shitswa, wantru walo wo wa idzi pia langu. Chef d'État na wantru wa mantire pia wo wantru wa idzi. Ni wasona mnyomba de mba afanya kosa, neka afanya kosa. Bali nka koda afanya kosa, kasu mhukumu. Wamrenga, wamhesi tu. Mba résidence surveillée. Mwanama mtukufu, ngofikiri ndri na harumwa e barua kawe, ancien président Sambi ya andzishia chef d'État wa Tanzanie. Udjo tsaha wambe wonesa ndrongo hindri harumwa e barua iyo. Ewa, atwambi wende mana ngiha ni barua lo, djani kakutwambi, katwambi hani barua lo. We katwambi, mana tsi ndangu wakati wa barua wo tale wo, karongoa ntrongo leo, mana tsi nafanya ntrongo iyo. Ewa, awa mbe zitwambuzo. Mkapvo nde mnyao suku mgazi ya Komoro ho, andre wa uta alumona, arambia mba matusi ya mlawa. Na nyi chaîne de Libre de Comores kamuhodji mnyao hali na kaelewa. Rumungali yapvo rumono. Leo, harina suprasa twambi haede mana ta eziyo. Wote nda wahimia edi ntsi zanginao. Mati Komoro djitosha. Kadjitosha de mana yo nda ta, yo ta edi Farantsa pvapvo, yo ta edi Afrique ho, yo ta edi partout. Sambi ana haki ata edi banda atwambi hao. Wewe alo beze kaswambiha, asuna wale kaswambiha. D'accord, ok. Ok, marahaba. Komori yo kena shitswa. D'accord. Yo kena shitswa. Kena watu zimbeli, kena watu wasoma hari ma ustadhi, mafundi wao, pia warafiki. Parfait. Marahaba, mwanama mtukufu, aso obligé renge mwananyasi. Oui, allô? Allô? Watukufu hama de namna mwonao, wandru ngwendo unu para udone zila point de vue zao, nisa zila fikra zao, husu ila namna waonao yentsi, bien sûr, ngapvo watsahao wa défendre ukaya ye mahakama katsu mema, katsu henda ndro, wazonesa mali mwananyasi apara pvanu, yo tsi ndrongo ya leo, se mahakama Komori depuis, ngayo na problème, ngapvo oneso kaya hama de akapara, e mwananyasi mtukufu lo, banku ko oneso kaya, ngilazimu wandru wa rentsi, wamnike mahakama wakati wafanye zihazi zao, hama de namna zoneso kapvana problème ya Sambi, mimi personnellement, ntsi contre kaya ancien président Sambi ya jugé wa yo, ale wa Komori pia, windji wahao, ngo d'accord ka, puisque haretiwa, il fallait un jour a jugé. C'est le suala ngelo kaya, c'est quand ye ndipvi, parce que est-ce que ye zinu ngedjo hisara idja jugé wa, izo pia, tant que mwanadamu uono mwanadamu tabiho, bien sûr, tsi ba tsodo tsoka, woyi c'est pas n'importe qui, sha woyi mndru yakao, kaka harumwa entsi yahatru, apvo, bien sûr, lazimu wandru wadjipoze question, aono, ngarono ntsi zindji, ma chef d'État, tsodjo amba hunu Ulaya, rono Sarkozy, hakondanewa, mais kapvatsi fidjo wala hindri nuka wandru yatulwa prison, izo pia lazima ridjiuzise tant que humain. Ngamdjorenga mwanama mtukufu tsaho ya pare pvanu yafanye intervention. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngamnongo mi na wa ndopvi, enga we ndahupvi, mwanama mtukufu. Wami urwa Abdu Aso, Ndzuwani, banda na mtsanga tsi para Maore. Ngarishilao mwanama mtukufu, no usalu ya ndo wa lo Maore, warudunga, uka warudunga hawindji. Ye mada udjo tsaha wevuke na ipvi. De ya fundi watru, président watru, Sambi, ratsobenza ri intervenir mwana mbapvi. Naam. Yaani, upande wahangu, ulana na mfungo wa Sambi, so namba imahakama imziya sipvo kamba ya haki, mana wasele wamba wao wa mfungu, wala kawasi tabu hisi, kawasi trongo yenye sitamba kweli waye afanya lidhambi lini. Mana la ujeli trongo ini ika kwamba kweli Sambi waye akaifanya, mayumkini amba katsojwa hukumilishia ta upara leo yini. Be wasi sele, wasi pia, Makomorien, na alo bati Mkomori, waye aselwa mantru ngamfunga Sambi sho shiyengo, hau kamba waye mtru wa mahaba, i Komori pia yo wana mahaba na waye. Waono amba neka karamziya Sambi, vavo, trongo zatru kaswenda fete, mazamana wa Komori walindi wogani. Ongwambo shinu shiyengo, de shirumishi hao, mwanama mtukufu. Naam. We ngwambo shinu shiyengo, de shirumishi hao, harumwa ancien président Sambi. Shinu shiyengo, shinu shiyengo, wala kavwasi mtru kasilo, amba shinu shiyengo. Shinu shiyengo, hau kamba, yaani, Sambi mtru wa mahaba. Mana ta yezi ilo leo Sambi la, a grâce ya Sambi, leo ndiye ta ya waswili pvanu leo. Aha. D'accord. Au shini shiyengo nde ya sababu leo trongo zindji be tsuka mbale pvo dhuluma, wa mpesa zindji zahidishiha pvanu, maela udjiri kavu, ka udhuluma, yatsoka mtru no hali ya vitswa mahakama, wasi ndo sidai, hususwani wasi wa Ndzuwani. Sidai yamba Sambi avitswa mahakama. Ijua amba hibi au kahiba. Be, sha mzia Sambi vavo, mahakama tsi nde ya mzia Sambi. Arelone fete. Samahani mwana mtukufu. Samahani mwana mtukufu, parce que uonesuka surtout nyinyi wa Ndzuwani. Kapvatsi ka sentiment ukaya wa Ndzuwani wa abandonné ancien président Sambi. Amuziso, suala niuzisao mwana mtukufu. Kawa abandonné. Kawa abandonné. Aha. Sha Ndzuwani leo, Ndzuwani kapvatsi mwana Mndzuwani wa djo laguwa leo. D'accord. Mana Ngazidja wa harumwa nafasi, Mwali wa harumwa nafasi, Ndzuwani kapvatsi mwana Mndzuwani asubutu urongoa Ndzuwani. D'accord, ok. Hazi trongo kamba ndizidjio Ndzuwani. Pvapvo kula mndru afiriya zo kamba ndezitsoja zimpare. D'accord. Apvo sa nimalize ikanteni hali namba. Shini shiyengo, amba sho kashina mpaka, na mndru amzia Sambi vavo. Mndru amzia Sambi, wontsi nde mahakama ya Komori. Mndru amzia Sambi vavo nde Azali nde amzia Sambi. Mana kula wakati ministre de la justice, procureur, wasurongoa amba pvani leo, tsihale, mada ya Sambi, tso kadha kifu, tsihale, tsihale warvata, tsihale za tarlemewa. D'accord. Pavo relo amba katunka mwezi ndrongo zibakishia nde umumu wa idaula lo leo. D'accord. Waida mzia Sambi vavo, hasi trongo zo vavo marahaba mendji. Marahaba mendji, ngasi obligé libérer antenne. Marahaba, shukran. Oui, allô ? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwana mtukufu, ngamlongo mina ndo vingo, djundro ndahu vingo, mwana mtukufu. Paro Djambaye ngami hunu Shole. Djambaye mwananyasi mtukufu, ngawe ne parole. Udjo tsaha intervenir harumwa mada na ivi. Ya fundi Sambi. Naam, ngarishilao mtukufu. Mi ngantsi ngona ukaya umfungo ya Sambi ila roho mbi. Atafsiri? Pvanu nde bandi, wahana mabandi. Halafu Sambi kadjaka rumeza ye, sha koruma na me ministère. Donc, pourquoi ye ma ministère wa kwadja ramasewa? Hauka emba na watsu ramasewa ndapvo ka, waroha wende harumwa ezi ya ikililu, wende wafanya hazi, wao ndo wakorumiye mapesa yahe situation économique iyo. Donc, warudi tsa waroha tsena wadja hunu Azali. Apvo mwidzi kana uparo djisiha. Shakena ukiri ka leo, mi chef de bande, nikenda mi ne mabandi yangu yarendo rafanye nkodo, halafu mimi nde chef de bande nisiwa, mabandi kwatsusiwa. Izo tsi kweli. Halafu sisi wasaya ngarono ka ila juste harengwa hantsi apvala ha kipolitiki, sha kapvatsi mba sharia itsoka yontsi. Haukaya sisi wasaya ngaramba uka zinu wafanyao leo ngwadjo fanyiwa zo maudu, kwana utambiha. Mana tsi sha mze watru yakorongoa pvo mwandoni harongoa ka Sambi katsutambiha, wadjamaa zahe ngwamwona, ona pvo ngariwono wana hahe ngwao harumwa télé, ne mndru mshe ngwadaiyo ka kwatsumwona hapva. Walewa, mndru usiku dzima mndru yahantsiwa pvahanu kuyadjamba maha mine ya kamili. Walewa, iyo tsi sharia hata ilo harumwa dunia inu. Kera dhiribwe matso rizambe. Est-ce que rire, ngamdjuziso mwana mtukufu. Est-ce que rire lindiye mahakama wafanya zazi zahao nge radjo djo critiquer? Parce que là, j'ai l'impression que on fait le procès avant le procès. Pvanu, e mahakama ridjo yalindiya, sha pvanu tsidjuwa zo ka pvanu, shinu sharia shandzihwa, sha pvanu shinu karitsitsorongoa uhanya nyiba. Elewa? Eka ngarongoa uhanya nyiba, yapvo ridjo rongoa ka, ngarirongoao, sha shinu sharia shahantsiwa, donc, shandzihwa, ngarionao ka, Sambi ngena droit yafungwa pvanu hata pvanu, yafungulwa uya jugewa, katsu jugewa. Halafu pvanu karina ulinda sharia shitsi tsorumilwa. Elewa, halafu iyo ndo pvanu liyo namba ka inu roho mbi, sha sisi wasaya ngarono ka izo ndrabo, hauka ridjo wona mbapvi uka kweli ngwa mrenge hasibabu nde mapesa wa mtumani, wakati idjao, wanu wahuzaze passeport, mana karidjaona degré yala wa ukaya, wani le sharia shila sho uzaze passeport. Sha ngatsi ngo huziwa taba. Ye maudu pvao ngo haki wende wa kunda nyine wa iheli Sambi ya kundaniwa. Ok. Marahaba, mwana mtukufu. Marahaba, assez obligé. Shukran. Marahaba, mwana mtukufu. Oui, allô, assalamu alaikum. Allô? Allô? Oui, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngarongoa sina ndopvi mtukufu, ngawenda hupvi mwana mtukufu. Ngamrongoa udangila Saidi Mwinyi, hunu Nice. Mwananyasi Saidi Mwinyi, iho Nice, ngari ushukuri aono, bwesha marahaba, nduka oda dunga ode, pia harumwa mdji mtukufu wa Nice. Ukwandza we intervenir harumwa mada nda ipvi? Tsikandza ni intervenir uhusu situation ya Sambi Sambi kwezi. Naam, ngarushilao mwana mtukufu. Marahaba. Ani, sidja tsi hundru mpango ngo hari. Awo nge mtso profiter ni renge mbapvi, parce que mimi ngo ni mwando ko mdjuwa Sambi zaidi. Wakati sha mndru yapvo yarongowa ukaya, kana ba kabisa yeshiyo. Ake porte-parole hazaonesa ukaya, harumwa Conseil des ministres, hazaonesa ukaya, ye point de presse akaifanya ukaya, ase président Sambi, katsina problème ya médecin, hani mndru djo utsaho ya uproche na utsaho ya mwone, ngubulwa ha mwono, donc, emndru mshe hahe kadjenda yatsaha ya mwone, djeke haraziziwa, donc, haonesa ukaya, izahambishiha harumwa ye barua, zo ndrabo. We ngweneso ukaya udjo tsaha onese, no wende na. Mimi ngamwambo ukaya pvanu, eka mwanadamu ye à distance ngwambo ndrongoo, hama ndapvo lo pvanu, hau ndapvo lo harumwa studio yapvo. Donc, je dois inventer toutes les histoires du monde pour justifier izo wandzao, nizo tsohandza. Moi, personnellement, en 99, tsimono Sambi, ezifungo yakazienshi, apvo kapvafanyisha d'amélioration. Apvo iyo 2020 unu, baada ndja hundra opportunité ne masiwani na bwema tsodja unamwona. Sadari wanao. Sha, wamwona warambiyao. Kapvatsi pvandru nguru ya mkaushiya. Mula la pvontsi, harumwa bagodoro ya quelques millimètres, sabu yono ye privilège ya pvo ziriziri na ventilateur. C'est tout. Apvo nge, eka mndru hadja ngwambo ukaya mndru nge harumwa dja mndru na prouver. Ye période yo nda wamwona iyo, hau? Oui, ye période namwona iyo. Maigri et souffrant. Ngono. Parce que hazaonesa tseno kange mwade na sirikali. Aba katsina usheni wambio kange mwade, parce que wakati nakambiwa nge mwade, nge mwade, sha ndja mwona ndja paro kuba, esho nta sha wanadamu. Sentsi le dami mi namwona, apvo tsi justifier uka hakika, président Sambi, e période namwona haka souffrant. Mwanama mtukufu, mwanama mtukufu, bien, parce que ye tange ndo haraka na ndo ngwadjuwa wa participer. We selon wewe namna wamwona nge mwade hindri? Ma, katsina usheni wambio ka mi tsi twabibu. D'accord, ok. Sheheli ndjuwa Sambi, quelqu'un, ukawe, il aime bien parler, hana sang-froid, ani, ndjashinda. Tsikana dura nibakishe, parce que tsikadjaka na viti zindji, tsidjo kanti harumwa 30 minutes, no ndjashinda na familia, na maghari ya 15 minutes. Kardja, ndjaka ushinda na gitema tsuna maghari, parce que matsozi yaka ushinda. Ngono. Qu'est-ce que t'as confié, ndrongo hindri ni ya confié, mwanama, ya hambia, za ki secret, si je me permets, mwanama mtukufu. Otsari libérer antenne haraka. Eba, wandru wambio ka, hanambia yo ki secret, sha mimi, ini, ya tiza wakati mwindji, harumwa dutu zindji, hauka montsi, rika wararu, tsika dami, na ini gendarme yaka mabuni hatu. Habari wanao. Sha hanambia uka nimsalimie mwanyawe. Nike mlime wahe. Entsu iyo. Nike mlime wahe, apvo c'est un philosophe, yakarongoza mndru mdjinga. Imi ni mtsi yo shidani ke mlime wa Sambi. Franchement, le swala, lini, latiza wakati mwindji, hakana mitsozi dufule, na mbaze souffrance yahe. Quelque part, tsikauria. Eni ke mlime wahe na mbe tabu ya iwonao, ya ukantsi harumwa chaise médicalisée, yatsuka ushiro rongowa, yatsuka na ye force ya Sambi, ni mdjuwao. Bon. Marahaba. Ndiyo, hamba ndo ndrongoo, basi yo kambe mba. Parfait. Marahaba. Marahaba. Donc, c'est une question très large. Donc, hana mndru mdru akili, mndru mdru thèse, mais heli ya unoma tula haya djilebe, utule swala hilo. Mwanama mtukufu. Marahaba mtukufu, nane ke ngwandzo udje au plateau, udje exprimer, mwanama mtukufu. Ngawe, vous êtes la bienvenue. Mara shukuri ya mwanama mtukufu, il a appelé à s'obliger nge mwananyasi wa sasa intervenir. Oui, allô, assalamu alaikum. Salamu mtukufu kwezi. Ngarongowo sina lupvi mwananyasi mtukufu, inga wenda hupvi? Risirongowa na Mwamadi Shahera, harumwa shisiwa Maore. Ah, mwanama mtukufu Shahera, kamustehi haku, ngarishukuru yao ila appel yao. Udjo tsaha intervenir harumwa mada ndayipvi? Nisu intervenir harumwa yi mada ya husu raisi mzamani, Ustadh Ahmed Abdallah Sambi kwezi. Ngarushilao mwanama mtukufu. Naam, watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Mwananya mtukufu, shitrutsoshinda uriye sedze harumwa ezi habari zilio amba nde za muhundra raisi mzamani Sambi. Izo lazima uzike mausikitifu ya wana wa Komori wontsi. Mana itini narielezane izi kweli. Intsi yatru ipangiha ha masiwa. Narielewe shitru yeke harumwa zitswa zatru. Naam. Leo zini Assoumani Azali azifanyao. Narielewe raelezana ha ukweli amba haluhu lini tsiba tsi nde artsimbiya lo ntsi dju amba meso utsodjuwa udjambiya amba ne una mwananyaho ahurende nayi, mwananyaho wa shisiwa ahurende nayi, basi usudiba ha mwananya wa shisiwa yangina. Donc, izo problème zilo yamba ne, neka kweli wasi wa Komori riswambiana amba wasi wantru wa damu ndzima. Wasi iheli yatru ndzima, lazima izitrongo zini ziritiye hamu na miswiba midziro. Mana zini tsi trongo zilo yamba ne zitsoziya pvani, mana leo ngwawatowao idée na udjenyesa amba leo zo programme zilio na mahakama. Ehe, sari yenyesedza amba zana mahakama kweli. Be meso, zitrongo zini kazitsodjo renga bandza wala mtru amba amono mnyahe. Ama unu mwananyatru wa Shingazidja. Ama unu mwananya Mndzuwani. Ama unu mwananya Mwali. Amono amba ne maesha yahe ya mazuri. Au trongo zahe za nzuzuri. Adzambiya manswenda na mrenge mnyao ule otage, nije numgarde. Mwana Mashaheri, mwana Mashaheri, parce que wandru wadjuwa pare ngo wendji, ngasi obligé rende ha urakifu. Yewe ngono kaya, mahakama eke djurenga wa muda mwindji, mwana Mashaheri. Suala niuzisao. Mtukufu, neka risutsaha rielezana izi kweli. Habari ya husu ya Ahmad Abdallah Sambi. Naam. Ini narangaliye zi kweli rasidzitrompe. Mana itini mahakama watsodjuwa wamrenge Sambi wamhentsi muda mwengi. Ne wamlishe mbani ntsorongo wa député unu ali amba nde akao directeur wa immigration. U directeur uirwa tsi nde la idzina yahe. Abu Ashrafi, on dit Abu Ashrafi. Naam. Abu Ashrafi kwezi. Mana ntrini, Abu Ashrafi adjipara omwendze, Ahmad Abdallah Sambi ake prison. Wakati ilo amana eka pvwa passeport zifanyiwao, zo zisubira harumwa emihono ya Abu Ashrafi. No, narielezane zi kweli. Kwezi rasutsaha radzitrompe, rambiana amba pvale risutsaha riyenyesedza o mahakama, riwabuwe zitswa. Ezi trongo wafanyao, au zi trongo zini, zini tsi trongo za mahakama, zini trongo za Assoumani Azali. Na naika leo usuona, ministre de la Justice, ayenyesedza amba Sambi, décembre lazimu kamba trongo za izikomo, apvire mahakama. Décembre tsi yani ingia, uono Assoumani Azali amba mtowa ministre de la Justice, atriya wangina. Zile pia rasujua amba zile habari za utrompe umma. Haumkini ukaya ngutsaho ya accélérer. Pia ministre wangina. Haumkini yatsaho ukaya yatsaho accélérer dossier, pourquoi pas? Ntsuye, tsaelewa nzuri. Haumkini ukaya mana ya badili ndo ka ngutsaho udjoka, udjo accélérer dossier mfano. Mtukufu, habari iyo, iyo tsi ndo bwano, izo tsi nde zikweli. Izo tsi nde zikweli usudele, amba Msaidie arongoa ukamba ne mahakama ya Salami yakopvira rangu mwezi tsi. Ils sont tous des menteurs. Yaani wantru wanu wanafiki, waparana, wami nswambia shitru tsiyo mwananyangu. Au haraka, il faut conclure, parce que il faut libérer antenne, ngapvo wala na attente. Wami tsilawa tamaa na Assoumani Azali. Tsika hotela la mali. Assoumani Azali arenge i Kur'ani ya Mwezi Mungu. Akana mswahafu harumwa imihono yahe kwezi. Pvapvo nswambia wakazi wa Komori, wake mazahidi, mswahafu, i Kur'ani ika harumwa mihono yahe. Kwezi. Basi wakati Kur'ani ya iliyo harumwa mihono yahe, asubutu aliamini, alapva yamini pvapvo, amba asujo stehi i Cour constitutionnelle, astehi 2021 yezi, yende Ndzuwani, astehi, asijoka imamu, eka asijoka koloneli. Donc, izo pia, d'accord, Mkomori katsodjuwa mwamini Azali, d'accord, en tant que te Kur'ani ya Mwezi Mungu, kasuistehi. D'accord, ok. Message passé, mwana mashahere, ika ngwandzo udje uredjei tsena ka ustabu, mwana mtukufu, bien sûr, ngari stehi. Ngari stehi point de vue. Hamadi namna mwananyasi shaheri ya zaonesa. Sha iyo, Assoumani Azali, tsi nde yala amini bahi, sha ma président wapvira wao, wali amini harumwa, yo, c'est un débat, le débat est ouvert, mdru ngudjo donner e point de vue yahe. Est-ce que ketsu ladhimu e ma chef d'État wado libiswa amini pvala kati, donc, izo pia mdru ngudjo donner opinion yahe. Allô, assalamu alaikum, mwananyasi mtukufu. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarongoa sina ndopvi mwana mtukufu, ngawe ngodjo ndahupvi. Mimi Papa Chenko hunu Montreuil. Papa Chenko, avec plaisir, nisanawisha le dzina laho, mashallah, e roho yangu yetsofurahi. Ukotsaha intervenir harumwa mada ndayipvi, mwana mtukufu? Tsika utsaha intervenir uhusu ye mada ya al-ustadhi, raisi mzamani, al-ustadh Sambi. Naam, on est parole. Marahaba mendji, mimi ntsuonesa taabu ikao ngazihundrao Sambi, hauka haina mwana mkomori ikao hesa hashilize 18 ans, esho akadjashiliza sha ngu yenshi ze taabu ikao ndo zihundrao Sambi, ena opvahani ikao ndo yali. Sha tsikandza nionese ukaya zo urisa, uka pvanu emana leo, mdru yasubutu hakome ya dhwamana, yamba hatrende ntsi yahatru, nde namna ikao ndo wakibali yao. Ukaya mdru hama nde porte-parole wahe sirikali iliyo. Mehdi Msaidie. Makalima, Mehdi Msaidie ne makalima yayambao kayadjastahiki, ukaya handani ikao ladhimu wastehi Sambi. Quel que soit Sambi ye raisi mzamani, ikao ladhimu yahundrane mastehi ya kidhwamana, eze janibu zontsi pia ikao Sambi ye dhwamana wahazo, dhwamana wa kifamiyi, dhwamana wa dini, dhwamana ancien président, ze ndrongoo izo zontsi pia ikao ladhimu he sheo yahifadhihe. Ze ndrongoo izo pia kazitsu muhifadhi, sha ngwadjuwao wazifanyia mtezo. Wala wandru ikao ndo wamwe hantsi yapvo, Sambi katsi mwade, Sambi uwo ngu yenshi ndro, Sambi uwo ngu wangalwa ni doktori, Sambi, ani, ndrongoo za utovu adabu ikao ngwazambao, ikao ngaziritabishao, si wasaya, kabla ya hukaya kwatsu mhukumu, ridjuwa ukaya wamwe hantsi yapvo he gozi sha mfu kwatsu mhukumu, sha na utovu adabu ikao wo ngwautekelezao usoni mwe maraiya ikao, ze ndrongoo zinu ngaziwatabishao, no tsi ndo uka Sambi hafungwa, sha ndo uka Sambi hafungwa pvatsina haki, ikao opvahanu yaliyo, kadjanikiwa ze sharafa za mladhimu yakeni izo takuka ye raisi mzamani, sha harendwa mdru itsi hindru, halafu wazifanyao mtezo wa urongoa heli wandzao. Mwana wa Papa Chenko, bien sûr, avec le respect, na ule ustehi la point de vue yao, sha yo parole contre parole. Wo ngwambao kaya ye mwahe daula, ancien président Sambi, ngendro, katsina tabu ya médecin, katsina tabu ya visite, yetsoka yontsi. Yo nde nandzo nambe ka, yo ngwadjo djuwa pia apvo kayo, izo mwambao pvanu, c'est faux. Est-ce que zo kazambishiha mwana wa mtukufu Papa Chenko? Ani, entre ya raiya na raiya, oui. E mana hindri ni watsobule ma journaliste wenda waona. E mana hindri ne ma visiteurs, madhwamana wala wo pvondze ikao ngwatolwao kaya wo wandru wakwenda mahala amadi wonde waone taabu zihundranao na raiya, kadhalika ancien président, ikao nge pvanu amadi apvo, e mana hindri ni watsohubulia wandru wenda waona, wahakikisha ukaya, hakika Sambi nge undani hahe, Sambi hafungwa hondani, sha ngu hondrano neze ndini za lavi. Ilazimu, Papa Chenko ngweneso ka ilazimu sirikali wabule ma journaliste, nde warande ancien président Sambi visite, ili watowe mbalibala, c'est ça? Oui, nge lazimu wabulie ma journaliste, nge lazimu wabulie e madhwamana wahe ze droit international, ikao ngwadjo pvo dju, watsaha wende waone Sambi, watsobuliwa, pourquoi watso wabulie? Eka ngwambo kweli. Apvo nge apvo mimi, pvanu neke raiya na raiya, ngwabadilianao kalima ula ngwambo Sambi izo ndrabo katsi mwade, sha takuka dhwamana yambwa nge waziri au nge rais, nge lazimu wastehi, kame wastehi usi wa Komori, he kweli ya lazimu warambie, wastehi kwa umri ya karitawalia, wastehi sheo shahe mdru uwo, wastehi famiyi yahe, quand même, sha watsike harumwa utovu adabu na Pvashe ona honesa hama, isho tsi ndru shendza maana, washirenga wenda washihantsi pvahanu, yo nde ze ndrongoo na kapvutsaha Sambi, sha tsi nde ze tabu ikao ngazihundrao Sambi, ya uka sontsi pia ngarienshio, ne pvo mahakama yatsoendelea, sontsi pia ngarizidjuao. C'est surtout, yeka handzihe barua ila leo, ça signifie beaucoup de choses, ça signifie que ancien président Sambi ngutabiho, les ampousser ha craquer hata yandzihe barua ila andzishe président msazani. Oui, apvo, mimi hakana haki, be reka ngedjoka hundrihana suite ye ndzamradi reka kena ka hundri hakana haki, aka, ngiwa, tsi bahi, nguoneso enamna intsi yahatru ilo harumwa udziro ikao, ketsina mastehi ya kisharia, ketsina sharia, ketsina ndrini, sha ngiyo, ani, tsi ikao, hama itawaliwa ngiyo msiruni, yatawaliwa ni mafavalu, wafanye izo wo wandzao. Na mkera ziba lazima ratekeleze ndrongoo hama ndizo, au kaya, quand même, madhwamana walo ne ntsi yahatru leo, kwatsu risehi, kwatsina mndru washe yo kaongo msehiyo, lazima pvatsu rindjiye ritekeleze makalima hama nda yao. Oka, iho tsi upvendza, sha iyo nde namna ikao nde ze douleur zilo no wa Komori, uhusu izo kaongo waonao, mwanama mtukufu. Parfait. Ngarishukuru mwanama Papa Chenko, ne ise udjo kwandza urenge parole, ngawe libre dja udje exprimer. Ashukuru, marahaba mtukufu. Nami pvangu, inshallah. Naam, ngaridjorenga mwananyasi wa sauti ho intervenir pvahe, ya donner point de vue yahe. Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngarongoa sena ndopvi mtukufu, ngawe ndahupvi? Monsieur Youssouf, randzi Limoges. Naam, ngarishiliya ono upve hazi salamu wandru waridungao depuis Limoges. Udjo tsa intervenir harumwa mada ndayipvi? Le sujet ya Sambi ne justice yo Komori. Naam, ngarishiliya mtukufu. Awa rakifu. Oui, harumwa sujet ya Sambi, upvande wahangu wa monoka Sambi, hwenda tadjitamke yandje harumwa barua djezi yazipvele wandru majirani wahatru hama Dar es Salaam, Tanzania. Inu kutatafa roho. Uka ngudjiono uka nge en danger. Ele ya wandru ikao tsi wandru za imani. Tsi wandru walona irumbi na mwanadamu. Sha wandru ikao wadjo handza walale masiwa, wadjo tasiwa mundru ika saha hapvadingo. Hautsaha le tutu lahao ikao wamona ka Sambi ngwa déranger haku. Haizo barua hama ndiyo ho ipveha mahala hama ndiho. Iho hautsotafa roho yashinde yadjikufe, yangalika mndru shinda hunde mndru, djishinda ya dafi hata roho kao pvanu kao de yadi pvala. C'est vrai. C'est surtout que wamba, c'est vrai ka e procès yahe ngedjo andiswa omwezi unu jusqu'à maintenant, raha ntsu kwatsuona signe tsoka yontsi. Pvalo hangu, yoma, upepvo, upepvo. Naam. Upepvo, hauka sirikali ya Komori ilo pvasa ngwarongoa zindji. Ngwarongoa zindji kao mndru katsudjuwa hata ngazino dahu. Leo ambao, maudu, leo ambao shao, siku ya hidja, pvala, ila, ila. Mndru katsudjuwa hata zikweli ndazi. Haizo, bon, sisi sindja tamani sirikali, sisi sindja tamaya. Ho indjini hatru, katsudjuwa tamani sirikali, sha sirikali kao, watota ha, lele tutu lahao basi, maboshe yahao, na zifamizi zahao. Sha kwasina haja na population ya Komori. D'accord. Ukandza undzeze kalima la pvili tsena, ufikiri. Upande wa justice, hama ndizo izo. Justice ya Komori, uliyoka justice, sha inu, ramba inu injustice. Inu injustice, ati justice, hauka, ngonakana ngode, ngozi ngizivira wa mwe justice yahatru, katsudunga sharia, mkatsudjuwa mba shini sharia, ndashi ya shini Komori exact. Mkatsudjuwa shini sharia sha mzungu, sharia sha shikomori, sha minga mdjaba kashi inu, hamba la loi de la jungle. Nge qualifié, hamba la loi de la jungle, ikao mwendza nvu de mwendza mali, de ushindo hashindiyo pfuna hindru. Walewa? D'accord. Parfait. Izo, hama de ze, marhaba, actes zidjiriyo, ze viol, ze crime, ze zidjiriyo Komori. Kapvatsi hata ndzima wona uka nde i jije wa hena mna kada lazimu. Sha watso zirenga wazi waria waria. Wazijo izo watsahao. Zabaki wazifoutre la poubelle, parce que mndru katsina famille, mndru katsina mapesa, mndru katsudjao. Bon, bon, marhaba. Ça, il s'en fout. Marhaba, marhaba, marhaba. Shukran ula urenga funvu haho, uonese la point de vue yaho. Shukran. Marhaba mendji kwezi. Marhaba, asante. Nashukuriao ne Chaîne Libre des Comores ngazidjiriyo. Marhaba. Watukufu kao ngamrudungao harumwa ye Chaîne Libre des Comores, Hama nde namna mwonao, ngamwonao zi point de vue surtout ye actualité ukao ndo wandru waparao haku pvanu nde yahusu ancien président Sambi na ula mfungwa hahe, ngapvo ye mada ya pvili ukao wandru wendji weredjei pvanu, surtout ye mwanama DJ Joe, haono saidia ila image yahe mwanamshe mkomori, ukao ngemenyao haku harumwa ze réseaux sociaux, na yo tsi haki, yo tsi haki, yo tsi haki. Si Chaîne Libre de Comores, ngari sikitihao no condamner ndrongoo hama nda izo karimenye image yahe mwanamshe mkomori, parce que mwanamshe mkomori ladhimu ya stehilwa, ya protégewa, she kedja kuladhimu sisi ke reona ndrongoo ripveze image mbi, ripveze ripartage, ni mrapvo shemre, kamrehera image mbi, ukao ketsu unesa ilo binadamu wahatru, na ule usilamu wahatru, iladhimu mndru ya bloquer mndru, hau mndru amlahi uka, eka unera image hama nda ila tsena, ngamdjo hubloquer. Donc, ili risane riwane na twabia mbi hama nda zinu watukufu, ngapvo mwananyasi utsaho intervenir, ngaridjo humrenga randzi, ngerendelee. Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngarongoa mi na ndopvi mwanama mtukufu, ngawenda hupvi? Mi para Salim, ngami Paris. Mwanama Salim, ngarushiliyao, uko utsaho intervenir harumwa mbada nda ipvi? Tsiko tsaha intervenir harumwa ye sujet ya Monsieur le Président Sambi. Hadani ndura nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Harumwa wanadamu zisilamu ikao ndo waridunga, ono wadjo koridunga. Nionese masikitifu yahangu, atake mi mwanadamu nazalwa harumwa ntsi ya kisilamu, nadjuwa no usilamu wahangu. Nionese madhwamana ya Komori, kana ritabihao, ka pvandru pvane ntsi ikao ndo waihondra. Na ndo ukaya mwanadamu Islamu yarengwa, yatsotilwa ndani, djau bari ngudjo déranger mndru harumwa yezi. Mais ngwambao c'est la justice, mwanama mtukufu. Halafu wani tabiho haku hakuyu ne justice yahatru, ukaya wasasanyiwa nongo wakubali udhwamana ikao kwatsi nizo. Wono. Ukaya zinu ndrabo, justice tsi ndo yalo ne décision, she lo ne décision, Monsieur le Président Azali. Halafu, pourquoi wamba we namna yo kailo ne décision le président Azali, mwana mtukufu? Ulaho ili wandru warudunga, wandru washinde wele. Parce que ngaresheleao juzi yahe mahakama ya mwananyasi Abdallah Abdou Hassan. Ikao mahakama wa décider ukaya ngufungwa mwaha wa prison, na mwaha wa pvondze, no pvala décision Beit Salam, idja yamba nani kwasa senka. Apvo no Abdallah Abdou Hassan yanikiwa yafanywa zila kadhalika Sambi bo mon frère. Pvanu kapvatsi mwana pvanu, mongoni mwe problème iliyo Komori. Problème iliyo Komori ngwarengao ila maha yapvira hale kauka pvwadjiri ndrongoo sharti Radio Komori ibulwa. Enge rishi mba ndrongoo yadjiri. Halafu ye madhwamana ya, oliho wanu madhwamana ya hale. Ngwatsukubalia ila système ya hale. Waiduwaza ukaya apvaha ngasi harumwa nouvelle génération, ze ndrongoo ikao apvaha na mi na pvanu ngarirongowao, sha pvane ulo Komori nguzishio. Ono, halafu izo pia wakolo Komori, ala madhwamana yahatru, ezi ketsukiri yawanika wakati ikao ndo ulio apvaha. Ze ndrongoo wazifanya o Beit Salam, izo ngaridungao sontsi pia heno si wangalia harumwa maha mitsanu, enda wazeze mfumotsanu, za maha mitsanu, za projet watsuparo usite hata ngia ndzima. Enge yapvo izo pia ngaresheleao napvo de mana ridjuwa apvaha ndapvo pvalo wakati wa nyumeni. Ngesi ridjomba Mwenyezi Mungu. Au conclure? No, conclure, tsidjomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yaredjese imani yahe madhwamana yahatru, surtout Monsieur le Président Azali Assoumani, yaelewe ukaya, hodhulumu mwanadamu, sho tsi mba ndrongoo ntiti, kairi edu na inu, inu mba vintiti hakuyu, eroho yahahe ketsi nkuyu, raha ne yahe nabii wahatru, na ile uka ngudjo lawa maudu, na ngudjo uzisiwa, ze torture ikao ndo yazifanyiyao, e mwananya ikao ndo yamnika sheo, ntsidjomba Mwenyezi Mungu yanale shetwani, yaredjee harumwa usilamu, yatsahe tauba, ba omlango wo kodjabaziwa, kabla rahe mwana e mze wahatru, président wahatru, fundi wahatru, yedjaka halawe roho, karitsozona hadjitso dzima, karitsozona hadjitso djema pvaha, kadhalika horenda oyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam, warishukuru mwananyasi mtukufu Salim, marahaba mendji, no salimia ze famiyi zaho, marahaba. Watukufu wahe kangwa mrudunga harumwa Chaîne Libre de Comores, ndo usheleza nukaya harumwa ye Chaîne Libre de Comores inu, relance sondage harumwa ye Chaîne Libre de Comores. Selon vous, nge pvwatso doka vote maudu, emndru mwadjo mona masulaha yokaya yatrende yentsi yahatru, ndopvi na mvoti, ha windji ya mdjo vote en public, mvote en privé, parce que ngari harumwa Chambre de Comores, ngarendao no upanga mpango spécial uhusu ye sondage iyo, rionese ze enjeux politiques, ukao ndeza ilazimu yentsi yatru irwaye maudu, amwe nge hani mndru kudjo djonda ya voti yaone nge maudu, watsodo kaya, voti, ewewe, bien sûr, ndawe, hudjo unika uaminifu, ndopvi yaritrendeye, yenda wandzihe le dzina lahe mndru mwono maswala, soit en public, soit en privé, ye, donc, Chambre de Comores, ngaridjo henda no ufanye ze hazi izo, no djari onese ze enjeux politiques. Nani mndru kaungo dunge direct inu, yatsome ndziro, partage ye direct inu, hau ya commenter, nana, ngudjo iparisa YouTube, watukufu, na mcommente, na mpartage, ili unika nvuu ye Chambre de Comores, ne sasa kaudo rizifanyao, bien sûr, kartsule wa wandru, tsotsi nanyi, izo nde zila kao, si uzirépéter, haina wakati, ngasi pvanu he point d'actualité, rimwambe uka, hani mndru ngudjo djone maswala. Eka ngena point de vue yandzo ya partage, ya pare ya donner point de vue, tsi mpaka nda zinu za Sambi kao, iyo nde iredjeyi yo nadi, ngetsi ngo tombe wandru wa paro pvanu, ndo wandru kao, ngoneso masikitifu yao na ula mfungwa wa Sambi, sha ngapvo wadjo djuwa upara, waonese fikira ndro djina, ze fikira ndro zindji, ngapvo crise sanitaire, kao remao, surtout, tsi ndo ka crise sanitaire. Sha, jusqu'à maintenant, ye couvre-feu ngiyo harumwa entsi yahatru, ye couvre-feu kayidjatolwa, tsi bahi, ye mashuhuli kayadjabuliwa, Wakomori wendji wa bloqué hapvo ndze, kwatsudjuwa wende wafanye ze mashuhuli zao ze ada, na pvo ngamdjo ka yo participer harumwa économie, ye sirikali wambo kwano djobuliya, parce que ye, ze conditions kazitsu parihaniha. Donc, izo pia watukufu, heni mndru qui a raison, ye sirikali, ndo walindiyao mashuhuli ya bulo, nde wafanye, haizo pia mndru djo donner point de vue yahe, ya pare ya donner e sentiment, ye namna afikiriyo harumwa masuala manda yao, masuala mendji, ye crise, ye namna iremao yentsi, ye zindru zilo hali, mndru djo donner point de vue, parce que ye sirikali ngwa pia ukaya, izo kazidja wahundra wa utse, sha izo, ye zentsi pia, rangu ye crise politique, ye crise sanitaire, kao ireme ye monde, yahe coronavirus, ze ntsi pia, ye maesha ngayo madziro, ze produits ze augmenter, haina crise sanitaire, mndru djo para ya donner point de vue yahe, qui dit vrai, izo heni mndru ndo ni maslaha. Donc, o muhimu, heni mndru ashinde yatsange ya participer zila fikira zahe, harumwa ye Chaîne Libre de Comores. Ngaridjo o régie, warinika mndru kao ngulinduyo ili rimnike ye antenne. Allô, assalamu alaikum, mwana mtukufu, ngarango sina ndopvi nga unda hupvi. Wa alaikum salam, wami Antoine Tsareni. Naam, Antoine Reni, ngarishukuru wandru waridungao depuis Rennes, marahaba mendji. Si, shukran na wanyu tsena pvo mwari pvayi bahati rishinde ridjeleze. Marahaba mtukufu. Suala langu lilo la pvanu, au ntrongo yangu ni imposer o. Nistani dise madhwamana lo Komori pia. Zini zidjiro pia Komori. Zinu wazona wazidjuwa, ehene kazi dja zuwao de wa kufanyilwa zo. Wao watsuka Argentine. Na ngale tu leo mfano, mfano, leo mrenge mwana mnyo asumtambisha. Nika meso mnyawe, aza mrenge wahe wajo na asumtambisha. Wewe tsoro wetini. Atsoro wa ili kisore libishao, au atsoro ngwamba, lehele yins ila lwa ilio. Ele langu suala kutsanwa dise madhwamana tanipare réponse. D'accord. Marahaba mendji, shukri yao. Ardjo ba Mngu kari farsa dhwamana wa sirikali rimuzise ili suala ilo mwana mtukufu. Marahaba. D'accord, marahaba. Asante. Marahaba, mwana mtukufu, ngudjo hunusuru mwana mtukufu. Watukufu wa mwanao, e namna wandru wa intervenir, le suala lidje, haku, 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 de la ancien président Sambi, wandru wendji ngwaonesao, ze sentiments ngizo partagés, ngapvo wambao uka, ilazimu wandru wabule mahakama wafanye ze hazi zahao, wandru waoneke wakati, ngapvo wandru uka trop c'est trop, mahakama warenge muda mwindji nge bidiyo ancien président Sambi ya jugewa, hau ya libérewa, parce que nge en danger ila santé yahahe, ngiyo, nge mwade, e sirikali ngwambao pvao, katsina problème za santé, mana ngapvo médecin ulo yapvo, wendo, ye mwangalia, e barua tsena ngambao uka, nge privé, ne wala wandru wa, ye proche yahe, ye mdrumshe, no wana, ne zo pia sirikali ngwambao uka, hanende atsaha ya mwone, ngubuliwa, qui dit vrai, qui dit faux, izo pia ni mdru ngudjo para ya donner point de vue yahe, o muhimu, bien sûr, hama de namna kwasi uzi répéter, harumwa Chaîne Libre de Comores, mdru ya zambe, kimastehi, pvatsike malapvizo, parce que ça va pas nous avancer, harumwa ze habari izo. Sha ndo shina, wandru wa échange, heni mdru ya donner point de vue yahe, bien sûr, wa Komori kwa wadunga wongo na zankili zahao, ngwadjo shinda warambuwe qui dit vrai, qui dit faux. Apvo nge watukufu, hama de namna namwambiani, heni mdru ngudjo para, ye numéro ngiyo affiché ngiyo yapvo, rikana émission ra kwandza rifanye, sina mwananyasi mtukufu, ukao, depuis Moroni, sha ze conditions kazidjaruhusu, rapporter wo mpango, dje rifanye siku ndra djina, rifanye Apo d'actualité inu, hane mndru adone point de vue yahe, yasani yatsange omtsango wahe harumwa entsi yahatru, parce que hama nde namna rahamba yentsi yahatru inu, ketsulewa wandru, tsotsi nasi, ketsulewa wandru waidone nvu, wainike fikira, ili i avance tsotsi ndasi, apvo nge ni mndru na pare yadone ye point de vue yahahe, mwanama utsaho ya intervenir. Allô, assalamu alaikum, mwanama mtukufu, Shamsuddin Mafu. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avec plaisir, pvo nahuishia mwanama mtukufu. Eko tsaha intervenir harumwa mada hindrini? Non, yaani nakotsaha ndrongo tout simplement, nde harumwa imada ya Sambi inu. Alors, harumwa imada ya Sambi parce que, yaani, sifikiri amba, yaani, les gens, yalo waonao zitrongo wasirenga, yaani, à chaque fois waonao mwana ntrongo amba pvale Sambi amfanya, donc wasimrenga wamcommente, wasirenga wafanya amalgame, harumwa izi ntrini, oliao kamba wantru waende mbio, wapare solution, wamtowe ndo pvanu ili amba nde alio. Parce que pvanu wasi rizono na Mamadou, rizono na Mwinyi Mbaraka, wakati kawamba wakotsaha afungwe, havili, wakati kawamba Mwinyi Mbaraka atawa, amba kozungulana, wakati wa Abdallah Agwa, yaani, Wangazidja, wahimi, wamdéfendre, tini abaki Ngazidja, hata finalement, alawa zahe indemne. Par contre, question ya Sambi inu, yaani, ifanyishiha namna ya ukamba ulwadisi, complot, mada alo Msaidia arongoa, ulwadisi ama mfule ya mbe ile raisi ya pvale karina uirasi. Welewa, donc warengwa, asitolwa shambo, Ila, Mwanama Shamsudini, ila tsi le manda ya Azali, ila tsi le manda ya Azali, ngozi djoro. Naam. Msaidia azamba, sha ila tsi le manda ya Azali. Non, basi nde mana ndrongo amba, yaani, harumwa imanda, ili amba, yaani, ka, waye, dini, pvanu narambiana zikweli. Pvanu, dini, Msaidie, il a toujours été avec Azali. Parce que sidali amba unu mtru aka secrétaire général wa CRC, alawa aja créer i parti Radi, afanya branche, ili amba yaani, branche ya ngina, ikao amba yaani toujours, il travaillait avec machin. Radi, donc, parti Radi. Ils ont mis Mamadou, ils ont mis Mamadou harumwa engrenage. Donc, il a fait la même politique na Mamadou, mais derrière, on a dit, il travaillait avec Azali. C'est comme tout le monde. Ngwambo, ngwandzo wambe ka, Mwanama Shamsudini. On a dit, ikao amba yaani, il travaillait avec Sambi, mais au fond, c'était des tops de Azali, de wakufanya Zulkamali et tout ça, et puis le reste. Mwanama Shamsudini, uhenda hamba pvi étape ya étape, ngutsaho wenese ukaya, e porte-parole Houmed Msaidie, haku tromper Mamadou harumwa campagne. Mais bien sûr. Welewa, moi, et quelle preuve, mwanama, quelle preuve djo nisabu, mwanama mtukufu? Non, j'étais à Moroni, j'étais à Moroni, et j'ai eu des conversations avec Bolero. Donc, Bolero, waende akwa, à Beit Salam, c'est lui qui organisait les réunions, zile amba nde zakofanyiwa. Donc, finalement, on a dit, ils ont tout fait pour faire croire à Mamadou que c'était le candidat, il amba yaani le candidat wa mouvance. Mais derrière, tout ce monde-là, ils étaient en train de tromper Mamadou, y compris Maître Larif. Moi, j'ai fait un meeting avec Mamadou Awani, le dernier meeting à Mamadou Awani, et tout ce monde-là était là. Mais derrière, ils étaient en train de tromper Mamadou. Donc, leo, wantru wasi défendre kaumu, walisi kaumu. Aujourd'hui, moi, je trouve inacceptable qu'aujourd'hui, Sambi, il est là, na wantru wemutsaha, ulwadisi, amba yaani, lazima ni watowe mwananya Mngazidja, ili amba politiquement afungwa. Donc, wantru, uparanya pvanu wamuza, wamdéfendre mwananya Mngazidja ule. Leo Sambi, il est coffré, wa djema zahe wasifa, wa babahe wasifa, wana wahe kasimona, wantru washe kasimona. Et aujourd'hui, Sambi, yaani, il est le sacrifice, ulwadisi, de la farce. Ikao amba, yaani, Sambi hakwenda mbio na unité ya intsi, na urengeleza, na utsamba pvale ulwadisi, yaani, intsi ike shindru shidzima. Donc, finalement, ulwadisi, wantru wambala ye d'un coup de raclette. Welewa. Mwanama Shamsudini. Mwanama Shamsudini, et pourquoi les Anjouanais, ils sont pas descendus dans la rue pour défendre Sambi? Pourquoi Wandzuwani watsusiha wa défendre Sambi? Quand il était au pouvoir, il l'a bien dit. Il a bien dit, amba yaani, il n'est pas le président des Anjouanais, Il n'est pas le président des Moutsamoudiens, il est le président des Comores. Donc aujourd'hui, c'est pas que Sambi, c'est un Anjouanais. Ouais, arongoa amba, je suis comorien avant d'être anjouanais. Donc il n'est pas comme moi que je dis que je suis anjouanais avant d'être comorien. Maintenant, yani, est-ce que, yani, ça mérite, waye huka amba ula disi, Wandzuwani ndo wahime wamdéfende. Donc, il était président de tous les Comoriens, donc, y compris les Anjouanais. Donc, maintenant, c'est tout le monde. En plus de ça, il est à Moroni, il est à la Grande Comore. Donc, les institutions pia zali à la Grande Comore. Donc, raison de plus, ikao mwili amba de yala wahahaya wakati akwenda Comore, aenda yala yamrecevoir. Ikao mwili amba de yaka Mkirini, lera ala wa wandru wamremie hymne national. Yani, lazima nolo disi quand même, wandru wa réfléchisse. Madame Shamsuddin. Naam. Madame Shamsuddin, c'est vrai que Sambi, il a une partie, une famille politique, parti Juwa, que on connaît tout le monde que c'est un grand parti, mais il y a aussi les Anjouanais, madame Tuko, parce que on sait kaya Mohamed Ali Soilihi, Mamadou, hadéfendewa no Wangazidja, particulièrement wa ma famille wahe wa Mahame. Mais pourquoi pas les Anjouanais de défendre Sambi? C'est une question, madame Tukufu, c'est une question que je pose, tout simplement. Oui, parce que leo, yani Wandzuwani, en réalité, wao kafanya différence, ya ukamba pvale olo disi, amba unu Mngazidja, au unu Mndzuwani, au unu Mmwali. Yani, quand il s'agit de défendre les intérêts de la République, les Anjouanais, ils sont là, ils les défendent. Wao kangalia amba pvanu, ça c'est un tel, ou c'est un tel, ou c'est un tel régime. Donc aujourd'hui, yani rispara, i différencier Ngazidja, amba mtru wa Mahame, yani u défendre mtru wa Mahame, mtru wa Mbeni, u défendre mtru wa Mbeni, alors que les Anjouanais, la preuve en est que les Anjouanais, ils sont tous, ils sont tous, harumwa masiwa yatru, parce que Mndzuwani, ahidjipara Ngazidja, waye udjihentsi amba pvale ali hayi. Ahika Maore udjihentsi amba ali hayi. Ahika Mwali kafadhalika. Ahika Ndzuwani pvapvo zo zangina. Donc, il est républicain, c'est les vrais républicains. Olo disi, c'est les Anjouanais. Donc, aujourd'hui, yani, wandru wasije wafanya amalgamu harumwa itrongo yo. Shamsuddin, wandru wambe ka Wangazidja, c'est pas des républicains. Sambi, qui était président de la République. Aujourd'hui, on est tous reconnaissants de ce que Sambi a fait. Madame. C'est lui qui défend l'intérêt général. Il n'a pas à attendre amba pvale Mngazidja, au Mndzuwani, au Mwali. Madame Shamsuddin. Leo, narangalie de pvanu nalio pvanu. Madame Shamsuddin. Salami, naam. Ça veut dire que wandru wambe ka les Wangazidja, c'est pas des républicains, madame Shamsuddin. Ah ben non, Wangazidja, ce sont pas des gens républicains. Est-ce que vous vous rendez compte le mot qui, est-ce que vous vous rendez compte le sens du mot, madame? Ah oui, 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 et j'assume ce que je suis en train de dire. Quand on regarde toutes les constitutions qui ont été changées, c'est des tops, c'est la communauté de la Grande Comore, y compris Wandzuwani, ili amba ula disi wa adhérer harumwa système, au wa Mwali ili amba wa adhérer harumwa système. Madame. Maintenant, wandru wangalia, wandru wasipara ula disi amba constitution zibadiliwa. Na izi ntrini zilwa zikasi respectewa. Tous les machins, tous les inégalités qui se passent, ula disi, c'est toujours la Grande Comore. Attention, mais il y a une différence. Quand je parle de la Grande Comore, mais surtout, quand je parle de la Grande Comore, je parle de la classe politique. Mais surtout, madame. Je ne parle pas de, bien sûr, j'ai compris, de simples citoyens qui sont en train de subir, ula disi, des atrocités comme nous, hein. Madame Shamsuddin, mais je ne peux pas vous laisser permettre de dire ça parce que c'est la plupart qui défend la tournante de 2021, Wangazidja, madame Shamsuddin. Ah ben non, la preuve, il n'y a pas de tournante qui est défendue par, comment dirais-je, par les grands Comoriens. Ça, c'est faux. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, on ne peut pas aimer une chose et défendre ula disi son contraire en même temps. C'est-à-dire? Aujourd'hui, entre l'homme et le wali, wako défendre les tournantes. Ils ont commencé par quoi? Ils ont commencé par la libération des prisonniers. Après, ils ont bifurqué sur autre chose. Et quand tu les entends, moi, je ne suis pas d'accord de, comment dire, de la tournante. Je ne suis pas d'accord ula disi des accords de Fomboni de 2001, la constitution de 2001. Mais je défends quand même. Je défends quand même. Et la preuve en est quoi? La preuve en est que ceux qui défendaient le tour, maintenant, ils sont où? Maintenant, ils sont en train d'appeler, ula disi, Mauri de Issouf Mohamed Bana, ils sont en train d'appeler à aller à un dialogue, ula, avec un criminel assassin, On a dit c'est voleur comme Azali et son gouvernement. Donc maintenant, on va où ? Et vous allez voir. Mwanama Shamsidine. Vous allez voir que demain, mwanama, tous ces gens-là, ils vont rejoindre Azali dans son gouvernement. Mwanama Shamsidine, kangwangaliyo ndro, ile wangazidja ya Moustapha Sy Cheikh qui est en exil, qui est en train de gouverner un gouvernement de transition, il y a Zico qui est en train de gouverner un gouvernement de libération, il y a Youssouf Mohamed Boina qui est venu ici, où on a des meetings za fasha. Tu peux pas dire que wangazidja, il défend pas la tournante d'Anjou 2021, mwanama Shamsidine. Ah ben non, mais vous avez entendu le discours de Youssouf Mohamed Boina quand il a dit que, yani, il faut d'abord dégager Azali pour pouvoir parler d'autre chose. Mais est-ce qu'elle a faux ? Est-ce qu'elle a faux ? Le congrès de Daula ya Haki. Vous avez vu le congrès de Daula ya Haki à Lyon ? Est-ce qu'elle a tort ? Comme article. Non. Est-ce qu'elle a tort de dire ça ? Mais c'est ça, c'est ça, c'est ça ce que veut l'opposition. Il fallait au moins parler de la tournante. Et il fallait démontrer que là, on est en train de lutter. On a dit, c'est pour la tournante, pour cette tournante-là, cette tournante-là, yani, ça, c'est pas une tournante d'Anjouan. Ça, c'est une manière de garantir la stabilité politique, on a dit, de notre pays. Donc maintenant, que ça soit un grand Comorien ou que ça soit un Moélien, excusez-moi du terme de grand Comorien parce qu'il n'y a pas de grand, il n'y a pas de petit, mais je dirais tout simplement qu'aujourd'hui, on a dit, quand on se sent républicain, quand on défend l'unité du pays et l'intégrité territoriale, yani, il faut être honnête et dire les choses telles qu'elles sont et faire les choses telles qu'elles sont. Aujourd'hui, Mustapha au Zico, même s'il n'y a pas d'Anjouanais ou il y a machin, ou il y a quelques Anjouanais qui sont dans tout ça. On a vu ce qui s'est passé à Montreuil avec les Anjouanais. Pourquoi les grands Comoriens n'ont pas profité de venir à Montreuil et signer le pacte, et signer le pacte qui a été fait ? Et pourquoi aujourd'hui c'est les grands Comoriens qui se sont mis devant pour justement assurer, on a dit, la présidence de transition ou d'exil ? Mais moi, pourquoi ils n'ont pas été derrière ? En fait, ça, c'est une question Moi, frère Shamsidine, j'aurais aimé que tu parles aussi des Anjouanais qui accueillent président Azali à Anjouan en grande pompe. Ah ben non, mais ça, c'est une bêtise. Quand on pose une question pareille qui tourne autour de nous tous, à chaque fois, alors qu'on voit que ça soit un grand Comorien, que ça soit Azali, il est à Grande Comore. On le voit, il y a des grands Comoriens aussi, comme à Anjouan, il y a des Anjouanais qui vont. Mais est-ce que c'est tout Anjouan qui va ? Ou bien c'est tout la Grande Comore qui va ? Donc il faut qu'on arrête. Ça veut dire que le président Azali, il est majoritaire alors. Pardon ? Ça veut dire que ye mwahe daula Azali Assoumani, il est majoritaire. Ah ben non, pas du tout, parce que sinon Ngazidja yatsona imva harapia, na Ndzuani yatsona imva harapia. Ok. Ah ben non. Et pour conclure, mwanama. Il faut comprendre que Azali, il a un parti politique qui s'appelle CRC. Donc CRC s'est implanté à Anjouan, comme c'est implanté à la Grande Comore, comme c'est implanté à Mwali. Et qu'est-ce que vous proposez, et qu'est-ce que vous proposez, Shamsidine, en bref, en amont ? Concernant quoi ? À cette crise, à cette crise. Moi, ce que je propose à cette crise, moi, je propose tout simplement que les grands Comoriens, les gens de Moroni, ils devraient effectivement bloquer Azali et bloquer complètement les institutions et les institutions qui sont à la Grande Comore, le bouffer et, en fait, comment dirais-je, le bloquer économiquement. Namna ya uka Azali aila wende Mwali, aila wende Ndzuani, avingi pia gouvernement yahe. Donc c'est à partir de là qu'il faut bloquer l'aéroport, qu'il faut bloquer tout ça. On leur dit si, on bloque. Rangalia amba Wandzuani watsomzia Ndzuani. Jamais de la vie. Donc tout, à Anjouan, il n'y a rien. Même si Anjouan, il bloque Azali là-bas avec son gouvernement. D'accord. Avec toujours, il y aura une fonctionnalité à Moroni. Parfait. Donc, et aujourd'hui, le problème, il est à Moroni. Donc, il faut le régler à Moroni, mais c'est pas à Anjouan. D'accord. Aujourd'hui, Mohamed Bacar, il était à Anjouan. Il est où maintenant, Mohamed Bacar ? Il est où maintenant, Mohamed Bacar ? Il a enlevé depuis Moroni. Il est où, Mohamed Bacar, maintenant, madame, frère Shamsidine ? Ah ben, Mohamed Bacar, il est toujours à Bélé, on le sait très bien. Il fait quoi, il fait quoi là-bas ? Ah ben, moi, c'est sur ces questions-là, moi, je préfère que ça soit le parti Rennick qui doit répondre à ce genre de questions, même si je sais ce qu'il fait et ce qu'il en est. J'ai pas été porte-parole. C'est quand qu'il va retourner au pays ? À ce genre de questions. Est-ce que vous avez une date de son retour au pays ? Est-ce qu'on a une date où Mohamed Bacar va retourner au pays ? Ah ben ça, c'est le parti Rennick qui est en train de gérer son retour. Donc, pour l'instant, moi, je n'ai pas une date fixe pour l'annoncer. Et je pense que au moment voulu, le parti Rennick, il est responsable et il est capable d'annoncer son arrivée dans le territoire, Inch'Allah. Donc, c'est eux-mêmes qui feront la déclaration. Parfait. Marahaba, mwanama Shamsuddin, ngarishukuriao, marahaba mendji, beshe, ke ngwandzo intervenir mbapvi ye lettre ya Sambi, est-ce que ngona mna kalima hau rakifu, wendjeza harumwa ye lettre Sambi yandzi ? Non, mais moi, je pense, amba yaani, harumwa ye lettre ya Sambi, c'est une bonne chose. Et je pense que là, d'ici, amba yaani, aujourd'hui, à chaque fois, il y a, amba yaani, pvwa ntrongo iliyo amba yaani atso lagudza ya maraya. Donc, Azali, il en profite de cette situation-là. Et les gens qui sont avec Sambi, avec Azali, ils en profitent de faire une très grande histoire pour faire passer le temps et passer les jours et donner encore une chance à Azali de continuer, voilà, d'ici jusqu'au bout. Merci. Donc, une lettre de Sambi qu'il a écrite, la population est au courant. Donc, je ne vois pas pourquoi cette lettre-là doit faire le buzz de nos jours. D'accord. Donc, il a fait une lettre, il l'a écrit. Donc, on ne sait même pas la réponse qu'il a été donnée ou pas. Ce qui a été dit, ça doit être resté en coulisses, machin, tout ça. Donc, c'est exactement pareil. Na zi lettre ziliyo amba yaani zipvelwa ailleurs. Et aujourd'hui, c'est ce que j'étais en train de dire à mwananyatru SMS. Ah ben, aujourd'hui, il a été mandaté pour aller faire, aujourd'hui, c'est pour des démarches, comment dirais-je, administratives et diplomatiques. Donc, aujourd'hui, il devrait annoncer publiquement ce qu'ils ont fait et ce qu'ils ont pas fait et les résultats qu'ils ont eus. Donc, c'est pas à dire aujourd'hui qu'il y a des choses qu'il faut dire et il y a des choses qu'il faut pas dire. D'accord. Les gens qui sont dans le froid et dans le vent tous les jours, eh ben, ils sont pas au courant. Donc, ça veut dire que la population est manipulée partout et surtout la jeunesse. Donc, on a compris. Merci. Est-ce que vous allez aller aux Comores bientôt, frère Shamsuddin ? Est-ce que vous allez aller au pays bientôt ? Moi, si je dois aller au pays, il n'y a aucun souci, je peux y aller au pays. Quand ? Kavasi ndrongo ila amba yaani, isi zivilia wa muhenda. Par contre, au-delà d'ici, na ka question ya dialogue, moi, je n'irai pas. Wasi MPC, MPC, kaisi favorable na dialogue ya mtru amba yaani, il n'est pas crédible, au-delà d'ici, mais quand il faut que j'aille au pays, je partirai au pays et sans problème. Marhaba. Marhaba, mwanama Shamsuddin. Merci beaucoup. Merci. Watukufu, kao ngamrudungao harumwa ye chaîne Libre de Comores, hama nde namna rahamba, ri hasa harumwa ye point d'actualité, ngamdjo para mdoneze point de vue zanyu, hau ila uhusu ila upvozwa matso yahe ntsi, ye namna ntsi ya Komori yandzo yekaye usiku wa maudu, kamwapvendze, nengedjo kaya ndo kamwapvendze, ngaronao ye namna ntsi yendao no upepea harumwa o mpira, pourquoi pas, harumwa ye maesha, ngarombo Mungu, kamwapvendze ntsi yatru yendelee usoni dje ze ntsi za saya. Ngasi harumwa ye point d'actualité, mwono ye maduka ngedjo pvanu ha wakati nadi, nde mada ya ancien président Sambi, mwono wendji pvao waonese mada yahe mwanamshe Mkomori, image yahe namna imenyewao harumwa ze réseaux sociaux, tsi haki, wala tsi haki, wandru wendji wafanya intervention yao pvanu, waonese ukaya kedja kuladhimu ke ngari participer ore imenya ye image yahe mwanamshe Mkomori, sha iladhimu rudu sitiriana, restehiana, ili maudu ridone image ndjema, mana pvanu ye réseaux sociaux inu, ngapvo wandru wendji, wendji, wendji watukufu wazondao mana, harumwa ze ntsi za kidjeni, apvo nge iko ladhimu rido shenkeza, sha rishenkeze ze ndjema, sha ritsi do ndriha ngari shenkezao mbi, redjimenya, redjipasheo, iyo tsi nde namna rako ladhimu riprofite ye réseaux sociaux. Donc, watukufu, hama nde namna ramkamwambiani, rikana mpango rakandza rifanye pvanu, ngasina mwananyasi mtukufu depuis Moroni, sha ina problème technique ukauridjilia, riko obligé rirenge mpango rifanye point d'actualité, heni mndru aonese zila fikira zahe, ye point de vue yahe, ne ntsi, ye maesha he ntsi, ye maesha he Mkomori, mndru ngudjo djonesa ye point de vue yahe, bien sûr, avec respect, sitodjo doshelezisa, yaonese ye namna yaono maswilaha, izo, wapvonesa eza Sambi, ukaya kidjastahiki ke ancien président Sambi, nge prison hata apvaha, surtout ha barua, uka wayandziha, handzishiya ye président Mtanzani, Samia. Donc, ili yamwonese ila condition, ukao ndo yazi dalo nizo, ho prison, unu résidence surveillée, harumwa le daho lahe la Uvadju, la Uvadju. Donc, hakwandza yaonese, donc, yindri, bon, nde tartibu, ya libéréwa, parce que yaonese uka nge mwade, bien sûr, risiya intervention ya ye porte-parole, Houmed Msaidié, yaonese uka zindji zahambwa faux, ye président Sambi, katsina problème, ngena médecin, et nous demander ni amone, ngubulwa hamono, qui dit vrai, ye wambo kweli, ndopvi, iso pia, habari zo dunga ngapvo onesa apvo, hata mwanama mtukufu, Papa Nchenko, uhendesa hata, haonesa proposition ka, ladhimu. Holiho suala linu ngilo na mbalabala. Ye sirikali ya Komori, wa organiser ma journalistes, wadjo wa sélectionner, wende, wa rendre visite ancien président Sambi, waone zila conditions zi ya nshiyo. Maudu, weroha, wadjo dja wambiye wa Komori, e vérité, e réalité, izo wao ko ndo waona, izo fikira, yo proposition, yo ka sirikali bon, wayankuliye, holiho ngapvo hari zindji, ngapvo tuhuma zindji, ngapvo rumeur zindji zambishihao, yuka ye sirikali, uyo hutsaha wa Komori wakubali uka uzo wambao, parce que ngapvo wambishihao zindji, ndo urenga sélectionner ma journalistes, walo harumwa entsi ya Komori, wa sélectionner, ndo wa rendre visite ancien président Sambi, ili wandru warohe harumwa mbalabala, e Sambi, conditions ngizo mbi, ngizo ndjema, izo pia wadjo shinda warunishiye, e nge wende wamrendre visite. Na ngapvo wende wa rendre président Sambi visite, wazionese uka, c'est vrai, ces conditions ngizo mbi halisi, ze conditions za Sambi ngizo mbi, ngu uyenshi nayi, c'est vrai, nge mwade, izo pia ndizo rambao, qui dit vrai, e sirikali ngwambo, hau nde ndo wenda wamona, izo pia karina ushinda sisi rimnikeni jawabu, izo nyi wa Komori, nyi ndo mdjo upara, mdone ye point de vue yahanyu, ukao nde rilo pvanu. Donc, hama nde namna razamba, ze habari ngizo zindji, zo hamba, ze conditions, ze points d'actualité ukao ngizo, ngapvo e crise sanitaire, ukao ngerema ntsi yahatru, ramwironese uka e crise sanitaire inu. E couvre-feu, ngiyo hata na pvaha. E couvre-feu, ngiyo hata hapvaha kedjadjusiwa. Tsi bahi mashuhuli kadjabuliwa, e sirikali, e mwaida ula ngoneso uka ze conditions kazitsi, na wandru wendji wanendelea, wadjwandza ndo wafanye ze mashuhuli zahao. C'est surtout que ritsidwaze ye mashuhuli yanu nge saidiao économie yahe ntsi yahatru. Donc, e ntsi ngiyo harumwa tabu, wa Komori wendji walembelea, kwatsudjo ndo wafanye ze mashuhuli zahao, we mwaida ula Azali Assoumani, yatso buwa ze mashuhuli. Donc, heno mndru ngudjo para, bien sûr, ya para, ya donner point de vue yahe, ngapvo hama nde namna ramba, yala maesha madziro yarimwa entsi, e maesha ngayo madziro, ze produits ziheya pia, ngusha ze témoignages nga tamba, ireo, kapvatsi mndru ulo tajiri ulo reo, kadjwamba maskini. Donc, izo pia, rikahandza, eni mndru ya pare yaonese, e sirikali ngwadjidéfendre ukaya, iyo tsi ndrongoo ya wahundra wao she, sha iyo crise ikao irema ye dunia pia, e crise iyo nge toucher ye dunia pia, ye dunia hana wandru ngwaona ze tabu izo, maesha ngayo madziro he crise inu, hapvo nge mndru ngudjo para ya donner ila fikira yahe, ye opinion yahe, namna yaone masula, ila funvu, ye namna yadjo shinda yatsange, harumwa mtsango ili entsi yandise. Ngaridjo para, ngarisina mwananyasi amfikiri, donc, ngasi hata ridjo parise mwananyasi, donc, ngasi pvanu. Allô, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam. Ngari ushiliyao, yodjo tsaha u intervenir. Harumwa mva. Kautani nindje pvapvi harumwa mva wanawashe hama ndasi. Ezi habari wafanya Facebook mana katsi ndjema hata eze TikTok na tsidji hindri. Ezi habari ngazi zo ça va pas swafi. Ibishaki kwa hundre taratibu. Eka ze ndrongoo zinu zizie mbapvi, hau ula udjo pvesha we video ya TikTok, ya zi, ya tsidjo pvesha wandru, mana ezi habari urisa swafi. Ndrongoo zo wanawashe hama ndasi, rizie mbapvi, mana mwanamshe namba she mbapvi titi, apvo quel que soit ngodjuo ho hanyu, hau she kudjuwa amba eka hari harumwa wandru pia ngwandru ngwahuonao, ça va pas, urisa swafi. Keri wandru wa Zimbabwe, kezi habari zo ngapvwadjo buha solution. Wandru wanu wafanye solution haraka, mana ezi habari sa ngazi débordé uswafi. Marahaba. Eza sasa wasa ngaritabiya wanawashe maislamu hama ndasi rilangwa ka ngarifendja riso djau risa, ça va pas swafi. Marahaba, ngarishukuru unele utemwanyi yaho, marahaba mendji. Ngudjo tukuza, marahaba, asante. Donc, mwisho wa mwanamshe hatru haonesa ila masikitifu yahe na zila, we namna mwanamshe pvahe nge ladhimu yo, bien sûr, yadjinike sheo shahe, yadjistiri, ili yatsidjo menye image yahahe itsidjo menyeha, parce que c'est comme ça, hama namna marahaba, nge ladhimu yo, ye réseaux sociaux inu, rido zirumia ndro, ngapvo wandru warengao tsena, warengao mafoto, zitswa, werengao weka za harumwa video za twabia mfu, wefanya chantage na wandru, rika recevoir mwanamshe hatru Madoko kao haka harumwa plateau inu haonesa ndrongoo zaka za muhundra. Donc, nge bidi mndru adoka prudent, harumwa réseaux sociaux, nge bidi mndru adoka prudent, wandru wadodjuwe namna wandru warumiao, namna mndru ya itsahao, isho yatsahao, dokaya, mndru atsidjo da hamwendo, mndru hadubu harumwa wandru wa peu, walona fikira mbi, walona objectif warende nayi, nge bidi yo ridoka haudjua, réseaux sociaux inu, rido shelezana, rido somesana, wandru wendji, wa nkili hana singwa zamba uhana wakati ka Allah, Allah, nge ladhimu yo, réseaux sociaux inu, rido fanya attention, wandru kao mndru ngu rengo za invitation, na wandru kao mndru ngu hadisi na oke mndru katsumdjua, ça sert à rien. Parce que wandru kao wandzo ka curieux, eba pvanu hana mbiadje, eba pvanu djao na ntunde, na pvala ila dila de piège, nge bidi yo ka kutsudjua mndru supprimer, supprimer, ili mndru yatawe danger, ono, kao danger, kao ngizo zindji, harumwa ze réseaux sociaux. Bien sûr, ngapvo wandru kao, ce qui est bizarre, ngapvo wandru kao, ngwaona unadi, ezidjiri harumwa ze réseaux sociaux, sha kazi wadjiria, watsi ngwaro tsena wafanya erreur. Pourquoi? Nge ladhimu ristahamili, mndru yasane, yado eshelea, eza kaza unda ula, bien sûr, ngedjo djua zi uhundre, apvo nge ladhimu wandru wadoka ma prudent, wandru wado eshelezana, mndru yatsitso renge réseaux sociaux inu, haifanya ma mba hindru, mndru yadjuwe yatsapvwao. Watukufu, ngaridjo enda na ushilia mwananyasi wa sauti wa intervenir. Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngarongoa sena ndo pvi mwananyasi mtukufu, ngawenda hu? Ali Hussein hunu Sarfeli. Ali Hussein, ngari ushilia wo mwananyasi mtukufu. Ok, mimi ngamina masuala mayili nakandza ni ya tarajamu mbapvi yapvo. Naam. Suala la handani ndo uhusu Président Sambi. Suala la pvili ndo uhusu ye maesha ya entsi wa Komori, apvaha Komori. Naam. Uhusu iza Sambi ngamfikiri fundi watru ancien président Sambi hazamba ndro hamba ukaya ngamwendo Komori, au kaya ntsuhura ye mahakama ya Komori, ntsuhura ho juge wa sha ngamndro ye mahakama, ye namna wadjuka huni juge. Sha ntsuhura ho henda Komori ndena jugewa. Au contraire. Mimi ngamfikiri ukaya uhusu nde affaire ya funga Sambi, kangarishelea ondro, ye avocat wahahe harumwa mara za timizi sita za kamili, adunga na Sambi iho, wareleza ukaya Sambi kadja paro ishiliwa. Ye hende hambilwa ukaya pvo namwende hata usiku kadha. Arudi hende namwende hata usiku kadha. Rende hata hunu harimwa mwe mahakama yahahe, wakati ambwa nge mwade, o mahakama wao wamba ukaya sisi risa pvaha ngudjo, ani, ngami tayari, ngasi tayari, rimlibere, yende afanye e traitement. Iye ndrongoo yabaki apvaha, ibaki na président Azali, yabaki ne suala ya mwiso ya ngasela ondro, candidat Mahmoud, ye namna yahamba, hamba ukaya, ye suala yabaki apvaha, ibaki na Azali, e décision yahahe. Sho mahakama, wo wesa wakubali président Sambi yarohe, yende afanye e traitement yahahe. Donc, mimi e point de vue yahangu ndo ukaya Azali kana uparo bulia Sambi yarohe o prison. Haukaya Azali ngudjuo ndro esha funga Sambi, ngamwishiliyo. Sha ngudjidéfendre, mwana mtukufu, ye mwahe daula ngudjidéfendre ka yeye, c'est la justice, ye, il est pour rien. Ye ngudjo djiprononcer ke mahakama yahisa. Ye pvanu, oui, izo ndizo yambao, sha izo ndrabo, pvanu, namtera ritswa Komori. Haukaya ngaridjuo Azali ne emivatso yahahe, inu tsi ya leo, sha ngaridjuo zinu ngwekao ye uzamba, nizo yafanyao à la fin. Donc, izo ka, iyo ambe se ngudjo ambiwa Komori wadjo kudja wazalwa, omdjumwa si pvanu, sha sisi rilo apvaha ridjuo Azali ne zitwabi ikao hazifanya, karina uparo kubali ye ndini. Parce que e problème ya, ça veut dire que yapvo ngapvo contradiction yahahe no mahakama. O mahakama ngwamba ukaya, non, non, kapvatsi problème, apvasa ngasi tayari, yo si mimi ngamsinye, ili Sambi yende en traitement. Pvahe, président ngwamba ukaya, donc, ya baka pvahe baki, ha président waye, husinye ya kubali. Sha mimi, unu mahakama tsi kapvatsi problème. Iyo nde namna hadja, dans les réseaux sociaux, hazamba tengweni, o mahakama kwadjamba izo ndrabo, Azali kadjamba izo ndrabo. Sha ritsigwa zimini pvanu, Ndzuwani, Azali hazamba ndro, hamba ukaya, almuradi, haini mndru yarwa hitswa, aweni mndru yakandza yarwe hitswa, wo karinidja humtwiliya. Uwo ngudjo baki shipvahani yafanye maha ya lazimu. Na haini mwidzi, na mwishele yendro, na e discours iyo, haini mwidzi yahiba. Yapvo nge lazimu de prison. Yapvo zabaki yapvo zibaki mimi, ye décision yahangu, ukaya, ni, ono, ye mdru, ni mgracier, au ntsi gracier. Kadjamba Sambi sha riyelewa sontsi prison kandza yambe. Donc, mimi, ngamdjo harumwa suala inu yokaya, Azali kana uparo kubali yachiliye Sambi. Na Azali nge lazimu, na wakomori na nge lazimu rikubali ye suala inu kaya ngasi harumwa dictature. Inu question ya O ngwaonesa ukaya, samahani mwana mtukufu, utsarende haraka, sha ngwaonesa uka kapvatsi dictature, wa profiter ze image zahe retour za Youssouf Mohamed Bana, ukaya Youssouf Mohamed Bana haredjeyi, wono kapvadjaka hata ndrongo. Est-ce que udjo tsaha weleze namnadje yapvo, mwana mtukufu? Sha pvanu Youssouf Bwana, uwo haka Komori ndina o, na Youssouf Mohamed Bwana, hoka Komori hahe, hadja hunu, harudi haru, ula kadjaka utsahwa. Ula katsi hamatosha, hau ridja, na djomba ngondo Komori, mimi harumwa mabudja faisha hunu, ni izo mwamba ukaya ringi lazimu pvake undjiliyo ili wandru watsanganyi wafanye amani ya Komori. Mimi ngami contre ya uka leo Youssouf Mohamed Bwana, yambe ukaya, wandru walo hunu, tsisha djula ta à l'aéroport, tsisha mabudja mba ukaya na, ani, walo hunu wasi Komori, ba kazina udjwa henda pvatsa walo hunu pvao, wasi Komori. Watili wazi, Azali nge tayari yafanye shambu inu apa. Eka wandru wanu, wadjubu wamba ngwendo Komori, ari wende watsanganyihe. Mtili wazi, mkazi ngo tayari wafe usiku udzima, he mwana hawo. Ye mdji mdru djina, ikao kwatsi tayari wende wafe usiku udzima he mwana hawo. Masalani, ye mdji mdru djina ikao ngo wahara. Mkazi kwatsi wahara. Ngo tayari wadjitowe, ye mdji mdru djina, ongo djo kufanya. Kwana subuti wende tuku, ya wewe hawo, ngudjo fa prison. Azali nge tayari ya warinde pia wate prison. Azali katsi katsazi djuwe, reka Mfarantsa de urongo, reka lelo Sambi handzisha, bingwa Sambi hatsuandzisha, aux États-Unis ou à l'ONU, wo katsi tsazi djuwe. Eka lo andza barua, ya Tanzanie. Azali katsazi parce que Azali wele ule pouvoir, Azali ngudjo fanya zo kandza yafanye, na minga mwambia nuka Azali 2024. Mtsi rêver. Na tsena mndru atsi rêver 2024 uka Azali ngudjo ruha yapvo. Rishi yandru le discours zahe. Eka ngamdru ho pvanu en 2030, mi tsorudi ninke mndru ndami, Ndzuwani. Sha mtsi le ngo tsidjo rengo kentsi. Ngarishila ngo za discours zahe. Na rudore dje, dje rugula. Wewe ngwandzo amba ukaya, wewe ngwandzo, yeka ngamhelewa ndo essence ngwandzo amba ukaya, le vote est déjà joué, le vote za 2024? Ye 2024, ye se hundri haniha, kapvatsi mndru djo kaurenga place yapvo, eka tsi ndayi, au kapvatsi, yapvo esa hundru, embapvi iyo. Izo lina na kanana mukaya, mabudji rafanyisha ulu juzi. Ono, yafanyisha juzi, ya kotsanganya ra Marseille, ra Lore pia. Ye force ida, ye opposition. Ile soko la dimu, ile so, Azali uka kweli, Azali katamba. Parce que kanda, sishiya juzi, ministre de l'Intérieur hunu, hamba, de Mkomori hadja hunu, halafu, Faki, hamba ukaya, ari Komori, ani uwo, ngwaona popularité ndji, manga hunu, hana opposition. Halafu, tsidjo, ani, tsidjo. Et c'est vrai ou c'est faux ? Mais ça, c'est faux. Tsidjo mtsaya la uze, yafanye bundjilo usiku ndzima. Déjà, kawambe se ngudjo hundra, wala. Parce que ngwadjo ukaya, c'est comme tu as bouli, wadji rassembler, mwadjo ona ukaya, ngwa wendji, ngwa washashi. Yendo pia mbaliliya. Yendo mbaliliya. Parce que on a vu les images à l'aéroport, on a vu beaucoup des images comme quoi, kwatsu buliwa. Sha nge wabuliwa. Selon izo, no, so, izo wamba uka nge wabuliwa. Wafanya rassemblement, wadjo shinda wafanye beaucoup plus rahana ila Youssouf Mohamed Bwana. Donc, ça veut dire que, donc, l'opposition, on a poids indji, rahana sirikali ya no. Ika djaza yapvo. Donc, ça veut dire, eka l'opposition hunu, bloqué o. Donc, ya pasa para pesa, ya wizo ndapvo, apvo kwatsina pvamdru hunu. D'accord. Parce que eka kweli ngona puissance nyindji hunu, ale opposition, apvo kabla zimuriwone, e différence ya yo waili. Sa, na watsu essayer, wa essayer wa lancer bundjilio dzima. Riwone la popularité wambo kangoniyo par rapport na ya opposition. Donc, ya utimiza harumwa problème ya Sambi nukaya, Sambi Azali kana humtowa pvala shila shambo ya ndzao, yafanye zo ndzao Ndzuwani, yarenge Ndzuwani mateka, yaitrie harumwa, parce que Azali pour lui. Eka hende Ndzuwani, haula wa Ndzuwani, eba yona rike sûr ukaya Sambi, udo tole roho. Et ça, c'est obligé. Yo kapvatsi hula kapvatsi hunu. Donc, sa yo hypothèse, mwanama mtukufu, yo hypothèse, yo ngotso, yo imagination, ngotso imagine ka, sha ye, we sirikali, Azali ngwazi répéter ka, il a rien à voir, je n'imagine pas, je n'imagine pas, je n'imagine pas, ngamtsuangalie réalité hezo ndrongo wizo, isa tsongesa, ngamzingaro mna mfula mdo ipvanu dela ya msaidie, wakati ula ngamdjo djo nifanye zola parce que ye kapvatsi djo mdjiri ya hunu. Kapvatsi mdru djo nikomia, kapvatsi mdru djo nifanya bi hunu. Ena ngalio ka Komori nge Ngazidja. Nge Mharando midjini, Ndzuwani, haina mahala ndzo ya vire, ngu viro, haina daho na ndzo ya vire, ngu viro. Enge Sambi haka pvondze kaladja subutu afanye zila. Izo zo ngamzidjuo. Kaladja subutu afanye zila. Donc, yo ndo upande wa Sambi, na kandzeneleze mbapvi yapvo ukaya upande wu Sambi kana ufungulwa, eka kale ufungulwa 30 ans, ndo baki hata 2030. Basi apvo Sambi ngapvo hata 2030. Et sur la lettre, barua yandzishiwa ye président Mtazani, udjo tsaha wonese namna dje. Mwanama tsi hambi ukaya, bingwa lelo Sambi, handzishiya ye ma président ya Union africaine, ne ma président ya Union européenne, ne ma président ya ma occidentaux pia ni Warabu. Azali. Kapvadja pa, yo, ntsuona, hauna, namnelezi bwana mama journaliste mlo yapva namna mbi ntsi ndzima. Dans le monde entier, ilo na ani, ikao nge rumwao, ni dictateur, ikao pvahiya, pvaparo kaya, hindi, négociation entre l'opposition et la dictature. Il y a une seule solution. Soit ye Union africaine, au ye Union européenne, hau ye ONU, wo hatake watsungu wola par la force. Ndjaparo wona, harumwa dictateur yafanya négociation na ina opposition. Toujours, hutsoka problème. Ya baya. Iyo ndi ya mwando. Ndrongo ya pvili, Azali ngwambo ukaya katsusa hapvake wandru ani wandru wo pvondze, wende wa intervenir harumwa ndini. Mais oui, parce que il sait la suite. Il connaît la suite. Katsu handza pvake wandru hari, parce que yeye hesa ha décidé tsono, harumwa journaliste, juzi ya Orange. Ngwelezao pia, ngwatsaho wananyao pia, wende wafanye ndini, parce que il est temps, ndini, d'accord, ndini, discours tsuka wo, ngasi tsingo wonesa, ngapvo hari déjà. D'accord. Ena reda harumwa le suala la pvili, ili udjo avancer, c'est le cas wandzo wa pare. Mimi, amwambeza kweli, je ne suis pas Azali, et je déteste Ça se voit, hein. Mi tsi nge Azali. Sha mimi ngamyengo ye caractère ilona Azali Komori. Sha mi tsi nge Azali, mwili wa Azali. Non, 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 non. Di tabi biyo. Par contre, ye problème inu ya ziye mashuhuli ya tsifanyihe. C'est vrai. C'est l'économie de Comores. Ini, nge tao mapesa. Parce que wandru ngwao hao, wandru ngwao hulao. Bingwa lelo yala mapesa, lo Komori ngaro hao, tsena yenda pvondze. Parce que ezindru zihulwao, ze meubles ne zipvi ngazilwao pvondze, e mapesa ngalo Mfarantsa, ya suli Komori, katsu la Komori, ngereza Tanzanie. Reyahe ze litsakana ndani, reyahe, walo wade mpaka ya pvehwa pvondze. Sha esu yangu ndzima. Mimi upande unu ngani mwengariyo, uhusu e problème ya ho wade. Na mkena ndi wa Komori. Bakari naso hufa. Ile kamru hafu guzi. Iyo kapvatsi problème, Mwenyezi Mungu kana kondela ute mdoni baru hufu guzi kudjo wafanye ada. Mimi ngami. Non, c'est, pvanu, amdjo intervenir mbapvi yapvo. Parce que wono ka ye ntsi yatru rika harumwa zone verte, rika harumwa zone verte, et donc, ça veut dire que o wade ukao disparaître. Ehe, na pvo wono ntsi hama nda unu Farantsa ukao, uwono, wakaubulia certaines conditions, wandru wakodjo fanya ze mashuhuli, wandru wakodjo dawa na maze stade, izo ando, ye mwaye daula hatsodjo djuwa, omwe yatso lâcher mbapvi, mais il a rien lâché, mwana mtukufu. Non, asha, mwaye daula, tsambi ukaya mimi contre Azali, sha harumwa proposition, mimi ngami ndaye. Ngawe d'accord kaya baye mashuhuli. Narangalie lo wenza bumana ma journaliste, hadja habulia, wakati ule yamba, wade wenzao, basi hobulia, habulia Ngazidja, habulia Ndzuwani, Mwali reme, wandru wambo kaya Azali hafanya naye parce que so ya adabu mashuhuli, Haina Mwali ngwafao, wo Mwali wa wambo ka hile wena mwesheleye, na mwesheleye, bahi na mwesheleye, ira, rudisa uredjei. Sha wono Mwali uredjei, sha kodja uredjei harumwa mashuhuli, mwana mtukufu. Oui, kodja uredjei harumwa mashuhuli, sha wone problème, uritindo zo kavanata, bara mhatsi nanga bo wale ulo, angalia, Komori, Afrique du Sud, c'est à côté, ngarendo nda rifanye ze commerce zahatru, ridire redjei, rifanye ze swe zahatru, ridire redjei. Na rangalie inu, ngiri sanja nyuma ine inu, tsidji emikom, tsidji ndovi, donc, esenge duwe, esara maendao. Donc, mimi, moi, le suala, moi, le suala kanga ngamuziso, c'est juste ngamuziso, ngamuziso. Qu'est-ce qu'on fait ? Parce que ngapvo ma médecin wamba ukaya wade unu, kona uro hama ududa, ngodjo ribakia hata plus de 10 ans. Qu'est-ce qu'on fait ? On bloque tout, karitsufanya mashuhuli, c'est fini, ça y est. Non, yapvo, izabaki apva, zibaki ne madocteur wahatru, inamna madura mdia. En question ya pourcentage, inamna eka lelo, idja lelo, e virus Komori ngiyo, par exemple, ngiyo djanderema, ukaya maudu ibaki, ukaya kena ka uru hadja u définitivement, sha leo ireme mndru, wandru wakubali, wa vaccine, na wakera wandru wakubali, harumwa e vaccin, mndru atsi so guguru nukaya, mimi ngamdjo sisa dje baso, on, rika Komori, riko dore maze, ze vaccin zo hale, tsi karidja kudja shile ndini, mka kubali mwerema, ngasina maganta uzo tsi pia, tsi karidja kudjua. Tsi mndru tsenda halo murare, wandjuza nindzayi. Tsidjila sumu, tsidjila tsi sumu, apvaha pvadja ustaarabu kaya lelo, mndru ngudjua mbamba, ino sumu, ino tsi sumu. C'est surtout, c'est surtout. Mimi nakandza nambe, dans les pays arabes, waka urumia ze vaccin za la Chine. Izo kweli Farantsa na harumwa Union Européenne, kwatsu kubali ze vaccin za Chine zinu. Mais dans les pays arabes, riono, Arabie Saoudite et tout ça et tout, waka ukubali ze vaccin ya Chine, waremwayo. Donc, mimi ngamkubali ukaya. Ye preuve wono wadiso bulia ye hedji. Ndivyo kana nandzo nambe mwana mtukufu kaya, je suis désolé, ho redjei tsena no suka. Hama de Farantsa, kwatsatso, redadji shewa, wabulia mna air. Ono, wanu wadjo wafanya ze mashuhuli, wanu wadjo ndo mo stade, wanu wadjo, redadji. Ni surtout pvanu ka Wakomori wendji kwatsuelewa harumwa le suala linu. Karadhi mwana mande nieleze ndro, Wakomori wendji ka kwatsuelewa harumwa le suala linu. Ndapvo ke sirikali, wo ngwafanyao zahao, izo wandzo wafanye ngwatsanganyao. Et pourquoi watsu bulia Wakomori pva wafanye ze mashuhuli zahao ? Non, upande wo mimi ngamdjoheleza mbapvi titi yapvo, ukaya, amfikira mbese, ritsi, irenge hunu harumwa ye Union Européenne, bon, hunu Farantsa, bon, voilà, Farantsa, parce que una mbese hu nyumeni pvanu ezadjiri dans les pays de l'Est, inamna waridi tsena waremwao, riwona ta ngeni we Allemagne tsena, wandiso déplacer, wawade wahao, wapvia hondro djina. Donc, ritsi ndjaro upande uwo. Parce que ani, ritsifanye différence ya hunu harumwa ze pays ikao ngwaona nshida, ne ntsi hatru. Sha imi ngamba tsi pvanu pvadzima. Ema médecin wahatru, ni wabaki ni solution ya mwiso. Ya ukaya lelo, na warambi ukaya, uwadi namna uliyo pvaha, ngaridjo djuwa ri limite. Parce que problème pvanu bwana manuka, Komori mashuhuli, yo mka bula likiwa. Sha Komori emashuhuli, wetsu ambilo ukaya. Ari ngapvo mashuhuli Mbeni, ridjuwa sontsi pia, ripvira ndo Mbeni. Hari mwe wenda sa enveloppe, ula ngono djao, sha lelo, ribaki ukaya. Au nombre de personnes, ngono, wandru wao, warenge ze grippe kaya lelo, wayani mndru hama ndo wa umalula wakaya, yakabuliwa, masque, wandru wani kwa ze masque, kari, ngari limiteo, libango lilo, ngari djibira 400 personnes ziri, umdjumu wao kari djengeza matanani. Ama nde namna sirikali wafanyao, parce que sirikali ngwatsanganyao wataze masque. Oui, sha, e problème, harumwa mashuhuli, yo kari ni ngari djula nao, kari no kubali razifanye, harumwa mashuhuli. Donc, bon, upande wo, ngamdo upande wo, ngamdo harumwa ye crise, ukaya lelo. Au conclure, ili ridjo libérer, mwana mtukufu. Voilà, donc, kartsi la mrunala, izo kweli, ngamwe ngari yomba, wana mtu ngari ya totalement, harumwa ze problème zidjiri yo Komori, pvatso shahula, pvatso nkuhu, kaidja hundra Komori wa wote, donc, kweli harumwa ntsi za dunia. Kapvatsi hau ngapvo mbantere. Hein ? Kapvatsi hau ngapvo mbantere. Parce qu'il faut différencier entre kapvatsi hata ne ngapvo sha ngiyo mbantere. Bon, ngamfikira mbese namna riwonao rishi yao Komori, ngamfikira mbese kapvatsi. D'accord. Rambi ukaya ri kapvatsi, wanu mbatabia ukapvatsi. Donc, izo kwezi ngapvo ze problèmes de bateau partout dans le monde. Ngono, ika ukazi tsujo za déplacer ngariwonao, wandru wendji ngwapvahizao ma conteneur hunu, au lieu de ifanye 2 mois, apva ngifanye plus de 6 mois, même 7 mois, idjuwa sur Komori. Parce que kapvatsi bateau. Ngono, apva mtru amba hata hunu Farantsa, ngapvo ndrongoo zindji zi bloqué ha commande ikao ngizo Shini, ya lazimu zidje hunu Farantsa, Farantsa ha bloqué ha, narangaliye, harumwa entreprise zindji za magari, ze magari kazifanyishiha, parce que ze pièces ngazifanywa à l'étranger, donc zibloqué pia. Upande uwo, narike radhi, uka rihundre taratibu ndjema nuka Komori, imena mdru tabi hakwambe mahula, Mkomori katsulima, karitsikubali ralima, sisi apvaha ribaki ukaya, iko walo Farantsa, kwadjarisaidia, rahule ntsohole ikao ngelao pvondze, au sardine yala pvondze, apvo ngarikufandzaya. Donc, yapvo nda pvo nabaki. Marahaba. Marahaba mendji, ngarishukuru mwananyasi mtukufu. Marahaba mendji. Marahaba, asante. Yeah. Marahaba. Watukufu, hama de namna mwonao, ula wakati ukao urinikiwa ne Chaîne Libre de Comores, uwesa wende na utsengelea, ngaridjo hama handani ndo utsaze samaha, hama rakandza rifanye mpango watru na mwananyasi ulo Komori, rakandza rifanye mpango en direct depuis Moroni, sha warundana problème technique, ze conditions kazidja permettre, radjua rafanya ula mpango, namna rakahandza. Donc, ritransforme mpango uwo en un point d'actualité, ili risane ridonne parole wa Komori, washinde wadji exprimer, wadonne zila point de vue zao, ne namna wono masulaha, ne ntsi, ne namna koladhimu shake mdzima ndasi yatsange. Amfikiri risa riwaswili pvala pvala unu rakoladhimu rilahane, hana mdzima na nyingu djo commenter, ya donner avis yahe, ya partager, ya aimer, surtout ya abonner. Hama de namna rambao, ze Chaîne Libre de Comores, ngasina émission zindji, na mwabonner ili mdru atsudjo do rater ze émission, mwende sur YouTube tsena, mdjo parisa sur YouTube. Donc, arunge ndo mshukurani, ndo mshala marahaba, Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani mahalani kao ndo mlio, ranyi reze famille zahanyu, Mwenyezi Mungu atukuze ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu adjalie kamwe apvendze, yadjalie yarinike taufiki, na heri na baraka, kamwe apvendze, marahaba mendji, no shelizo kaya ngasina partenariat, ngasina Festival des Comores, kanga djuko djira harumwa mdji mtukufu wa Marseille. Donc, Chaîne Libre des Comores, ngarombo murike apvo ri couvre événement iyo kao nge organisé ni mwananyasi mtukufu Ali Taufik, kao wo nde président wahe Festival des Comores, kao ma artistes wendji ngwadjo da no hurenga funvu, e Chaîne Libre des Comores, ngarombo murike apvo, inge djuka le vendredi 24 décembre, la mwezi unu, inge djuka vendredi, e entrée, e shahula ngayidjoka bure, hana mdzima udjuka udjuko tsaha yende, ngapvo djuka accueil chaleureux, udjuko accueil wandru pia, apvo nge ngaridjo onana tsena kamwe apvendze na émission za saa, rendez-vous, maudu, ha vendredi, surprise, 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 watukufu, na mdjo baki ya huona, à 18h30, une grande surprise, et vendredi, insha Allah, marahaba, asantum. Mwenyezi Mungu amtukuzeni, marahaba.